ca khan ka vun thawk mi si. Pakhat kha. Oh, ka live hi a ngah tung lo kai hi. A live kho ma? A kal ko. Ka zei na kal? Um, Thar bak ka tuah mi si tu hi a live lo mi hi a live lo salo ma? A live e hi. Okay, okay. Vun that ṭhan. Vun that ṭhan. Sisa pakhat kha vun kal ko a ngah ko la. Kal ko ngah cang. Siseh, live kan vun thlahmi laklawh ruangah mipi kan vun laklawh sual hna si ahcun rak kan ngaithiam u ti kha pakhatnak bik ah vun in nawl kan duh hna. Tuzan um, July ni 28 Sunday zan vawlei kili a ṭhu mi Chin miphun, Lai miphun, ram le miphun a dawtu hna si usih. Laitlang lei, Kawrong lei ah ral a do cuahmah mi kan ralkap hna. Upat kan in pek hna i tuzan Rungtlang au thawng a rak kan zohtu lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna ti kha vun chim duhmi si. Tuzan ah screen chung ah vun kan hmuhmi hi kanmah Rungtlang au thawng team pali le ka hin kan team hlasa nungak remmi kanmah panga hi tuzan in rak kan hmuhmi kan si. Tuzan ah bia kan i ruah dingmi hna chungin kan van chim si ahcun ka hin kan team leader Pu Van Thawng, NA President Pu Siang Kung, ka hin Rungtlang kan team cu lawng si loin NA ECU pa simi Pu Kep Hnin na he biaruahnak kan ngei ṭi hna lai. Hi atu lio a cang cuahmah mi Auto Auto tlang um, laknak kong he pehtlai in chungril kan hlai lai. Fianhnak kan tuah lai, lawmnak bia kan chim lai, mipi sinah thawngthanhnak kan tuah lai. Cu lawng si lo a dang tete cham ning tampi kan ngeih caah mipi hna nih lungsau tein tuzan zong rak kan zoh ṭhan u timi kha vun in sawm kan vun duh hna i i kan live hi tlamtlin lonak karlak tete um sual si le mipi hna nih ruahzia rak kan thiam u ti zong kha vun in nawl cia kan duh hna. Cunin a bikin Friday zan i tlang kan aunak ah chawva kan ruahnak lengpi in mipi tampi nih nan kut nan rak samh. View zong tam lak te 200 leng nih na rak kan zoh i kan i lawm taktak. Friday zan i a kan zohtu nan cung kan i lawm. Chawva a petu vialte nan cung kan i lawm. Bawipa nih nan kawlhawlnak cio nan chungkhar cungah thluachuahnak in pe hna seh timi kha Rungtlang Au Thawng nih kan thlacamnak a si timi te kha vun tel chih kan vun duh. Siseh, cu vial cu um, tuzaan a kan zohtu mipi donnak le uh, vun theihternak kha kan vun tuahmi si lai i zei paoh siseh law tuzaan cu phundang do tein kan vun kal lai i singer kha kan vun sawm hmasa lai. Tuzaan ah Remmi kha, are you ready? Okay, siseh, tuzaan i nangmah na rak kenmi chungin hramthok vun onnak ca a ṭha bik hla sa ding khan kan vun in sawm. A herh si le na duh si le bia zong chim khawh si timi te kha maw kha Remmi nangmah caan. Okay, ka lawm tuk na ka sawm caah. Tu bia tlawmte chim hmasa ka duhmi cu last week i na rak ka halmi kha Pu Fung na hal na rak ka halmi kha leh awk kha kan rak thei tuk lo. A ruang cu zei ka ti la, research kha keimah tein kha ka rak tuah tuk rih lo nain tein tu ka rak chim ning kha ka lung keimah ka lung a tlin deuh lo caah khan tu zan ah khan tlawm deuh in vun chim ka duhmi cu atu um thong in a chuak mi pawl zong khan hmanthlak te kha ka rak hmuh ṭhan hna tikah khan aw mah hin ka theihmi pe su ti khan ka rak ruah i te khan ka rak theih ṭhan ni zei ka ti la ka lungthin ah khin lawmhnak tam tampi khi a um. Cu kaa lawm tuk timi kha caan caan ah vun chim ṭhan ka duh. Cun um, CDF i atu a ṭuan liomi um, kan ram ca a ṭuan liomi pawl zong um, lungdong lo tein rak kan ṭuanpiak ko u ti kha bia cah ka duh. Mah um, kan kilven lai timi hla in um, thazaang la ṭi hna usih. Semnak Lairam daw kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zuah chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭan tu leng le val hna hlam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram Siam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam daw kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zuah chin maw unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭan tu leng le val hna hlam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram Siam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭan tu leng le val hna hlam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla se thluachuah cia kan ram siam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Ka lawm. Rami kan i lawm tuk. Rak kan zuam piak rih ko. Kan tei deng cang. Bawipa nih damnak an pe seh. Ram le miphun ca in hmang chih ko seh ti kha kan thlacamnak si seh maw kan i lawm tuk. E ka hin tu zan ah kanmah Rungtlang Authawng team chungin speaker bantukin ka rak thanh cang khan pathum an rak um i anmah pathum chungah um hodah ka vun sawm hmasa lai ka ti ka zoh hna lai an calin Pu Siang hi sawm hmasa hau lai. Ya ti si ahcun tuzan hi amah zong aa menh bak lo na tein kanmah nih zeipaoh siselaw kan tlawm deuh lai caah rak kan ṭhutpi ve ko tiah kan vun sawm i amah zong nih alnak um lo tein cu lawng si lo tu lio ah ka hin Pu Thawng siseh Pu Siang siseh an bat khunnak cu a rauh hlan ah mipi sinah rak lang te lai. Kan chim cu kan chim rih lo, rak lang te lai. Kha vialte kan cawlcanghnak vialte kha edit an rak tuah mi tete um i cu atu hin lim pah cang rua te kan ruah. I a har ngai mi si hi bantuk clip tete tuah le edit tuah le pakhat le pakhat fonhtom a har bak mi si atu he an vun lim luklak rua ka ti. Ka chim tam deuh ka chim an keimah nih an chim ding mi ka chim khan dih sual hna lai caah khan Pu Siang kha ka vun sawm lai i nangmah nih tuzan ah mipi sinah theih herh ko na saduhthah cun mipi sinah chawva in a thawhmi hna cungah lawmhnak bia ti bantuk cun Pu Thawng nih maw nangmah nih maw awtlu tlang kan lakmi kong he pehtlaih khan zeitiang dah na kan hlai piak khawh lai na kan ti piak khawh lai mipi nih online chungin tampi an hmuh cia si ko hmanh selaw nanmah zong hruaitu lu lei bik nan si tikah nanmah ka i a chuakmi zong hi tam deuh mipi nih theih an duh cio lai kanmah zong nih theih kan duh ve ca khan Pu Siang sin khan kan van i sawm hmasa lai i mah di cun a herh si le herh ning khan Pu Thawng kha kan rak sawm ṭhan te lai nangmah zong kha rak ready cia law Pu Kep tu khan hnu deuh a rak si te lai timi te kha te siseh kha Pu Siang nangmah. Siseh Pu Fung ka lawm. Se tu zan Sunday zan ah te kan Rungtlang Au Thawng CDF Hakha ralkap hna a dirkamhtu le CDF Hakha hna caah pan a kawl piaktu kan ti le cu te Au Thawng ah tu bantukin Mipi hna kan va tawn kan van i tawn ṭhan ca khan ka lawm tuk timi kha hmasa van chim ka duh. Cu hlan vialte kum thum a reng lo thazaang kan pemi mipi vialte nan cung kan i lawm tuk timi te zong kha chim lo kum kho lo. Hi bantukin kan mipi hna nih kan dirkamh hlah law hi ka rianṭuantu na kan hmuhmi hna menmen nih hin zeitin hmanh in CDF Hakha hi kalpi khawhmi si lo. Kan mai tlang aunak kan auna tein kan hnu lei ah dawtu tampi CDF Hakha ralkap dawtu hna tampi nan um ruangah ni ni tiang ṭhawng ngai kan kal khawhmi si timi te kha hmasa bik van chim ka duh. Kan ṭang rih ko hna lai timi te kha biahmai ṭhi si seh law tuzan a caan in rak pek ca ka lawm i tuzan zong kan live in azi pahnih chungah kan i zuam lai te dih khawh dih dongh tiang kha rak kan leng ko timi te kha sawmnak zong kha ka van in tuah fawn hna. Cun kanmah chim siseh hika hin kan hlasa remi zong kan telpi khawh ca kan i lawm tuk timi te kha van chim chih ka duh. I Pu Fung tuzan hi keimah hi auto tlang kha ka vun cover lai lo sinatein ka thinlung te tuzing ka tho i ka thinlung mi te kha vun chim ka duh. Kan thinlung mi paoh kha lak hruak in chim ko seh te. A ruang cu auto tlang an vun lak cang vun ti bak ah khan ka Facebook ah khan post a ca tong pal te ka vun tial ka vun post cang. I tlangtar bantuk tuzan a chim ka duhmi cu i ralrin caan a si cang timi te kha Hakha peng vialte le zei kan ti lai CDF Hakha supporter vialte mipi hna nih vun thei ṭhan usih timi te kha vun chim ka duh. Auto tlang hi har ngai mi si tiah an chim tawn. Kanmah cio nih pumpak in zeitindah ni a ralkap nan lak i zeitin an um timi kha mipi zong nih nan thei lem lai lo. Kanmah zong kan thei tuk ve lo sinatein Thantlang lei i ralhrang sakhan va tei khawhnak ding caah te ah khin keih bantuk a khamtu kan ti lai cu te pi khi si tikah khan mah hi nam har ngai i an nam khawh lomi khi si. Tutan ah an vun pah khawh tikah khan ka thinlung ah duak tiah vun chuak i a rauh hlan ah Hakha ra lai timi ti kha ka thinlung ah ra colhmi khi si. Mah caah cun Hakha mipi hna daithlan ngah lo timi te kha tuzan ah a kan ngaimi vialte i ralring bak usih timi te kha vun chim ka duh. Minung hi khuaruahhar ngai kan si mi cu zei kan ti lai a daithlangmi minung hi kan rak si. I a ruang tampi ruang hin a daithlangmi kan rak kan rak tam deuh kan ti lai ma si lo le daithlangmi hi kan rak tam. Mah ca cun Khrihfa kan si ca khan zarhpini zong si ca khan Khrihfa Bible ca chung i tuanbia te Bawi Jesuh chimmi te kha tuzan a vun lak ka duh. Nupi ṭhitu pa don ding ah aa thawhmi hna nungak a fimmi le hrutmi kong kha tuzan ah tlawmpal te ka vun tel lai. Pastor evangelist ka si lo zong ah khan ka vun lak lai vun ngai ṭhan u law. Maka kha fiang te kan hmuhmi cu daithlan a ngah lo timi kha Bawi Jesuh nih message a kan pekmi si. Mu tahchunhnak kan pekmi kha nupi ṭhi nungak pakhat nih hi kan rem hi um e nungak si tlangval a duh ngai mi he ton lai zeitluk na nuamh lai a puai mai vun i tuai vun miss ding kha a poi taktak mi thil si vawlei cungah ti mah kha nungak tlangval lai si sinatin mo mo nu mo pa nupi ṭhi pa aa ngeih tuk mi hna tlangval pa le nungak nu kan a rak tahchunh mi kha Bawi Jesuh nih ti tuzan ah kanmah Hakha pi par mi minung vialte vun thei ti ka duh mi cu mah tuanbia kan theih mi cu minung panga cu nungak panga cu ti an dai thlang tuk mi hrut nungak hrut tiah Bible ca khan aa ṭial ti. Tu zan ṭim hrawng ah nupi ṭhi pa hara lai tin theih ko cu. An theih ko. An theih ko bu ah zina na herh lai. Zan ah mah Bible ca ṭial lio hin tu bantuk electric zong um lo cu mithlam hei suai u law te. E a zeng te la zinan zinan hman chan se zinan i chok ke zinan um lo cun lam kalnak ding zong a lang le lo te meivan a herh ti mi an thei ko bu khin o zinan i zat lo cu mah tikah zei dah cang panga hna nih cun makha tu zan ah an na ngeih tukmi mopa an na ngeih tukmi nupi ṭhi tlangval pa muidaw taktak mi kha co an duh tikah khan an ngei tuk i preparation ṭha tein an tuah. Zinan ah khan khat lak an rawn di an rawn pin ah khan reserve ṭha tein an chiah rih ti si. Mah tikah zan ṭim a si tikah cun tlangval pa rat tikah ruah lo pin zei tikah rat lai ti khan thei lo mu. Zan ṭim America ram na cu tu hi matin kan thu i tlai pi tiang kan thu i salai le kha cu Nazi pre le cheu kan i di cang cu hlan lio cu nan theih ko la. A hlan lio Nazi pakua pahra tiang thut tim hi um lo. Kanmah kan chan tiang hin Laitlang ah. Mah kha si a chan a chan hoi khin tlawmpal te vun chim ka duh mi cu mah kha nupi ṭhi tu pa kha zeitik hlei khat ma rat lai theih lo, hlei khat le cheu ma rat lai theih lo, hlei hnih ma rat lai theih lo, zinglei pahnih ma rat lai theih lo mi kha standby um hau. An um tikah ruah lo pi rat tikah khan mihrut hna cu an tho i ai zia kan zinan dih ṭung an ti vansan au ti si. A fimmi hna kha cu an zinan kha an van i mei khan van i tlamtling taktak in nupi ṭhi tlangval pa khan an don khawh ti si te tuanbia khan tawinak in. Atu a fiangmi cu kan ral atu bantukin atu nai tuanbia ka chim bantuk khan thaizing kip tu ah tukum chungah kanmah zong nih ka han rung tlau thong February thlan kan au hna i ti 2024 ral tei kum tiah hika hin kan ralkap hna bia tampi kan ruah dih hnu ah a thli thupi si lem lo in te rungtlang ah ralkap sakhan um nan thei di ralhrang um CDF Hakha Hakha ram ah kan um ve i thu len hau lo 24 cu kan thua lai kan lak lai timi kha Pathian sin thlacam thlacam nen kan au mi si atu a thli thup zong zeihmanh kan tuah mi um lo kha atu ah a fiang mi cu a rauh hlan ah ral kan tu cang lai a fiang mi si i mipi hna kan ralring ma Hakha mipi vialte Hakha khua sami vialte Hakha peng minung vialte tu zan hin a tha tein i ruat ṭhan hmanh u. Atu tan i phaisa nan thawh lo bak ahcun Hakha khuapi khi zeidah cang kho? Mei a kang dih kho, kang lai lo ti hlah, a kang kho ve mi si. Thantlang kang dih cang, Tidim khua kang, Mindat Matupi in kang le nan theih mi si. Hakha khi kan khualipi si. Mah caah cun atu zan i live a ngaimi vialte le thaizing kip tu ngai ding vialte Tutan ahcun ṭang usih, ṭangṭi hna usih. Ral nih a kan tei hlan ah kanmah nih tei hna usih. Ralring bak usih timi te kha sawm kan duh hna. Ka lungfak ngai. Nan lungfak ve seh ti ka duh. A hleicin Hakha khuachung inn neimi lo neimi hna nan inn le nan lo man kha Pathian dawtnak in te America ram tluk in a man a fak ve mi si Hakha khuachung inn le lo kha. Nan dawt ko i ve nan duh ahcun dollar thong khat thong hnih tho bak u. Nan thawh lo ahcun Hmailei ah nan ngaihchia lai, nan ngaichih lai. I Pathian dawtnak atu ah ral tei kho kan hnu zarh zong ka chim cang. Ral tei kho dirhmun kan si, confidence ka nei. Ka chim bak ral tei kho dirhmun kan dir. Thilri ral teinak ding ca a herhmi vialte kawlnak ding khannak ding kan nei. Atu zong zeimawzat kan khan sila a za ma za lo. Mipi nih na kan ṭanpi hau. Mah ca a ro hlan thlakhat thlani chung hi crusade bantuk in tu Pu Thawng he keimah he kan issue pa he kan choi lai kan vak lai. Hakha mipi sinah Hakha peng dawmi vialte sinah thawngṭha kan chim lai. Ral teinak thawngṭha mu kan rak chim lai nan khua cio kan ral te lai mah tikah ṭha tein khua ruat hmanh u. Hi kan ral a cawl hlan ah kan ral nih a kan thah hlan ah a kan kanmah nih kan ral kan thah hau kan tei hau. Cun a tei kho dirhmun zong kan si a dangdang he a dangdang kong ka thei lo. CDF Hakha le kanmah kong na na cun zakhat ah zakhat confidence nei in ka chim mipi nih na kan dirpi ahcun ral kan tei lai a tei kho dirhmun kan si timi kha tuzan ah chim ka duh mah ca cun Bible ca chungah Bawi Jesuh tunai ka chim bantuk a tahchunh bantuk khan kan i ralrin hau kan i ralrin a hrutmi ngaknu bantuk a hrutmi khua si hlah usih a fimmi khua si usih timi ti kha tuzan ah forh kan duh ko hna i tutan i kan i timhmi hi keimah pumpak ka ruahnak ti ahcun tukum i tu i phaisa kan khawlhmi le kan thawhmi hi a hram thawng seh a donghnak zong seh tiah ka ruah ko cu Pathian nih a kan dawt ahcun maw mah caah cun rung lungrual tein ṭang usih nan celh lo tiang kan celh lo tiang tu tho usih kan timi khi si lo te kan ti khawhmi te rian a ṭuanmi nih zanga te family nih thongkhat te atu ah thong hnih thong thum thong li thomi zong um cang. Mah caah cun vun i zuam ko seh vun i hne ko seh tutan hi cu timi te kha tuzan ah sawm kan duhmi hna a si. A khun ye te chance tha tukmi kan nei tu lio hi ral tei kho ding dirhmun kan si car kan ṭanpi bak timi te kha Pu Fung ka chimmi sau deuh rua ka ti. Mah te cu mun si selaw ka lawm i tuzan ah a kan ngaimi vialte kan mipi nan cung kan i lawm kan ṭanpi u cun pakhat te vun tan ka duhmi cu tutan ah ral Thantlang ral kha tu cuahmah i tu an pe rih lai. CDF Hakha in kan ralkap pahnih nih nunnak an pek caah khatalei kan ngaihchia kan ngaihchia taktak. Asinain Pathian tu nih kan ralkap kan lian tak mi hna family zong thlacam hi a langpar kan umnak cio i kan i bawmh hna te hi kan nau le kan ralkap tha tha tu ah minung 40 hrawng in nunnak an pek cang ca hin a sasawh sinak hnga lo hi kan fa kan nau le nen thisen an pek mi hi a lak sinak hnga lo i zuam u sih tang u sih timi te kha tawite zong kha vun chap ka duh i ka lawm Pu Fung ka lawm. Siseh kan i lawm Pu Siang na chimmi tha tuk. Biadik chim ah hin hna nih a tlum tawn lo ti si. Thawngṭha zong Pathian rianṭuanmi hna nih Pathian bia a dik tak in an chim tikah mipi hna nih kan hna a tlum tawn lo. Cucu biadik chim hi kan rak hmang lo i mi mithmai zoh le pawngkam zoh in kan rak chim tikah khin member he kan rak vaivuan dih tawn. Biadik kan i ziak ti lo. Cucaah cun tuzan zong ah ralṭha tein biadik na kan chimpiakmi hi Bawipa nih thluachuah hram seh. Tuzan caan a theitu hna nih kan hna chungah a luh tikah a kha kho men. Natein Bawipa nih kan lungthin cio rian a ṭuan ti cun kha biathlum bik le biaṭha bik ah khan aa chuah te lai. I Pu Siang kha warning ani khat kan vun piah tak ve lai. Boring le caan sau tuk timi kha chim lo si cang lai maw kan hnu le chim cang. Caan kan lak tikah kan chimmi a sau tuk sual lai kan ti si ahcun kan bia chimmi zong khi kan i lak lo tuk tawn i zeihmanh runnak um lo ralṭha tein biadik na chim ko ca khan ralṭha tein next zongah rak kan chim piak rih ko timi te kha recommend bantuk khan vun chim ka duh i kan i lawm. E Pu Thawng an vun sawm hlan te ah khan ka vun i tenh ta lai i i tenh ta lai ti kha a dang pi khi si lo. Share le like te hna hi cu i fial ti hna la to si zei ruang kum thum chung kan kal cang i rak share u tiah kan in ti tawn lengmang mi hna hi nan share lo ruangah si like nan pek lo ruangah si caah khan zaangfahnak tein a si khawh ahcun share rak tuah u like rak pe u ti hi chim hau lo tein ram le miphun kan dawtnak te hi share le like tein langhter hna usih kan chawva in langhter hna usih kan caan peknak in langhter hna usih Rungtlang au thawng na vun kan zoh bak i aa vun on bak in na vun i tel bak hin a pakhatnak bik ah kan bia ngaih hmasa loin share in like vun ti lo zeitluk in dah a va ṭhat hnga i atu he na cun vun tuah cio law cu 300 400 hmanh nih an vun zoh colh hnga atu hmanh ah tam nih nan share lo na tein za leng nih na vun kan zoh men ko cu kha chim duhmi cu khing zaang te a zaang te khi si ko I cucaah cun next cu kan vun cawng tuah hna lai. Share and like timi hi kan ti ti lai lo. Lungtho te bakin nan share mi le nan like mi nih like nan pek mi nih hin tampi a kan dothlennak ah hin lai a rel lai. Teinak lei zongah a kan kalpi ding a si ko lai ti hi tuzan caan zongah kan zumh mi si caah hmaizarh cu kan vun ṭhet tuah lai ta te. Rak share u, rak lai u ti ti lo bakan zeitluk tiang dah ram le miphun kan dawt, zeitluk tiang dah CDF Hakha kanmah le kan peng kan tlang Zophei, Thantlang, Lautu mu cun CNA CNF mu i atu zan zongah comment pakhat kan vun hmuhmi pakhat le pakhat i hmuh ṭhat lonak si loin kan chim tikah kan bia ṭha tein kan kan ngaih piak u. Hakha kan ti ruangin ram le miphun ca tangka thawh a duhmi hna nih thawh ngam lo ding pakhat hmanh um lo. Rak thawh u. Ho paoh ca a si. Hakha kan lak ahcun khuazei pengtlang paoh ca a si. Thantlang kan lak si ahcun khuazei pengtlang paoh ca a si. I kan i pian cia ko mi chungin kan vun chim ṭhan si ahcun tuzan nan thawhmi vialte hi Hakha ah na thawh pek, Thantlang ah na thawh pek, Lautu ah na thawh pek, Zophei ah na thawh pek, Chinland Club ah na thawh pek. Aa tonnak vialte kan phaisa cu kha zeidah a don? Ral an dohnak Awtu tlang ah an i tong i cucu an i tonnak thawng cun tuzan a teinak kan hmuhmi a si. Na thawhmi Hakha ca na thawhmi kha Hakha ca lawng a kal lo. Thantlang in na thawhmi kha Thantlang ca lawng a kal lo. Nan rak thawhmi kan rak thawhmi cio tlang kan rak aunak cio thawngin aa fun i CC Army ah aa fonh i cuticun tuchun ah teinak pakhat hnu pakhat i kan hmuh hluahmah mi si. Kan chawva aa tonnak cu raldonak teinak ah khan aa tong ṭhan lengmang timi te kha vun chim kan duh i kalpitu ding ka si caah khan ka bia sau sual lai i caan tam tuk ka lak sual lai caah khan cu vial cu si selaw khah Pu Thawng nang ma caan tuzan ah Pu Siang nih Awtu tlang a cover lo nang manin a cover lai ti zumhnak kan ngei. Cu leng in biachim hawl rel ahcun Rungtlang au thawng ah mi chaw mah chaw tiah mu mi hmai a si loin nang ma het lo se cu first na tli rih ko i kan in dawi kho rih lo. Ni tuzan ah nangmah na lung chung ummi cun auto kahdohnak laknak kong ah siseh ka vialte kha step by step tein duhsah tein na vun kalnak lai tampi kan i lawm. Siseh siseh kan hnu zarh hrawng ka vun ṭhu kho lo khual lam ah ka um pah i Rungtlang hi zan zarhkhat ah vuikhat tal vun ṭhut lo hi ka ngai. I kan ngai kan ti tikah hin kan pawcawmnak rian tampi um nain atu kan miphun dohthlennak tluk i a biapimi dohthlennak hi kan Burma ram tonbia han a um lo ti hi ka hmuh ning si. I rianṭuan zong hi a nuamh awk si. Cun ngaihchia chawva pek zong hi a nuamh awk si. Atu tluk i kan miphun dohthlennak ah hin vei ah a liamcia kum 30 an ti kum 60 an ti kum 70 an timi chung kha zoh u law khakha vialte ral tuknak uknak ṭhalo uknak chia dohnak chungah hin atu tan tluk i a power a ṭhawngmi dohthlennak um lo i cu chungah cun a thluak a hmaan ko ve mi phundang chim ahcun khua ṭha te ruat ve ko mi ram le miphun kan ei te khua ruat ve ko mi nih cun tangka nan thawh dih ko rua ti ka ruah atu kan dohthlennak ah hin na belte pehzulh deuh te vun thawh herhnak zawn tete tu kha cho vun um i cucaah cun tu tluk hi kan miphun nih atu bantuk opportunity tha a khuihzi tha hi kan chan chung um ting ha maw ti zong ruah hau mi si cun keimah dirhmun cun kan ral tuknak zong hi a donghnak si ko cang seh. Burma ram dohthlennak vialte lak zong hin a donghnak dohthlennak si cang seh law kan hrimpi hi i chuah hna usih law tutan ah hin nuam tein hi kan dohthlennak zong ah hin vai ah kan ngeih lo chunh zong khai dap hrit cio in hi ral hi tei ko to si vai ah donghnak si ko cang seh ti bantuk khi tutan ni keimah pumpak zong i hi riantuan hi a nuamhnak a herhnak sullam ngeimi te sinak te kha pakhatnak ka vun chim ta ka duh i vai ah Awtu tlang kong he pehtlai in khan tampi update ding cum lo zapi niu nih khan a tial dih cangmi khan an hmuh dihmi si. I niu nih a tial dihmi chung i nan hmuhmi ah khan rak i ruat cio ko to law zei ah khin dah nan hmuh hnga tiah kan ti siah khan cun a fiang ko timi a fiang ko rua tiah ka ruahmi cu Usiang nih ralrin peknak kha si i kei nih cun nek Hakha timi khi si. Nek Hakha timi kha kei ka dirhmun cu si. I cucu fiang te khin kan chim lengmang mi khi si ko. I nek Hakha tiah kan ti tikah hin chim sawsawh, au sawsawh, kan tei hnga lomi, kan tei lai ti bantuk, au hei ti pawl i thil khi a si lo. Tha tein mino kan si. Ka hin vei ah khi saihkuizin phun i biachim zong khi kei ka dirhmun si tuk lo. A si kho mi practical a lettuai ah a si kho taktak maw timi hna tha tein chim kan mipi hna zong a si kho maw si kho lo timi zong an duh sel in ka tawh hren zong in i sui nuai. I vei ah tha tein kan i timhtuah mi vialte zong i hmuhsak i vei ah an va zum la zum lo cu phun dang mu. I zeitindah kan i timhtuah hi Hakha rung operation kan timi kan thanhmi te hna zong hi zeitindah kan thanh zei ruang ah kan thanh zei bantuk timhtuahnak kan neih ti bantuk pawl vialte zong kha inn ka tawh hren zong in herh sia cun kan i ceih hna lai i kan i ruah hna lai kan mipi chan ah hin ni cu media chan a si i thu awk a tha ti lo a si lo pi zong khi au tuk awk tha lo zei ruang ti sia cun zarh khat ah khin kan bia expire lengmang kan bia hi dih lengmang cucaah cun fiang tein i ceih hna i sui hna i kan mipi duh ning hmuh ning a si kho ma si kho lo timi hna zong hi tu ahcun fiang te hna zong hin i ceih khawh dingmi dirhmun ah khan vei ah kanmah lei zong timhtuahnak tha tein kan nei timi te zong kha vun chim ka duh i chim sawsawh mi a si lo rung operation timi hi cengia sawsawh zong si lo tangka kawlnak sawsawh zong si lo rungtlang laknak ral teinak ding ca bak si ti kha tuzan ah hin Hakha nek nek Hakha tiah ka vun chim duhmi poih cu si i khi vei ah zeitin zeitin na si ti kha thil tampi vei ah vun ruah khawh si. A tlangpi in kan Hakha khualipi ah test ṭha te kan tuah dih cang. A puak khomi thil zong ṭha te test kan tuah dih. A herhmi thil vialte kan san dih kan tuah dih cang hnu ah Hakha ngah lo an timi a si kho lo an timi vialte zong ṭha tein test kan tuah dih. Kan tuah dih hnu ah hin hitin thil a si kho tiah a cang kho cang hi cu Hakha teinak ding hi a um kho cang kan ti caah khan rung operation zong ṭha tein thawng kan thanh. Thawng kan thanh sinin rianṭuannak thawk colh a si i kan thawk in hin nihin ni minung 40 tluk kha fim an si. I hi mipi dohthlennak hi vei ah a push a khi a vei khi khi a power hi rak ṭhawng tuk. Khi a vei ah zei kan ti la phusa pi hi rak ṭhawng tuk. I bak kha cengya rung operation cengya bak sin khan atua minung 40 leng tlaih mi he vei ah vei nunnak lak mi he kah mi he ti bantuk vialte kan tuak dih tikah hin minung 40 leng kan kut cungah ṭha tein phan mi theih khawh mi an si. Ki kan chim duh mi cu a chung taktak luh ding zong ah hin timhtuahnak ṭha tein ngeih a si cang i cu lawng hmanh si loin naite thongtla chuak ti hna pawl vialte zong kha nan mitthlam a soi hmenh u law Pathian khuakhan khi a mak. Kanmah nih ti va ruah sawsawh le va tuaktan sawsawh lawng si lo Pathian kan sinah um ko timi khi fiang te bak kan hmuh khawh si. I thongtla kan hnu le ka chim cang kha thongtla vei ah rungtlang hi na lak dih bak sin in zeidah na tuah lai ti rak ka hal na selaw thong inn ka va on hmasat lai ti khi ka dirhmun si. Kan hawikom tete nunnak an hrem cuahmah mi hna kanmah bantuk i an tlaih thong an thlak mi hna minung kan hawikom tete CDF maw CDM maw ram kong i thongtla vialte hi tawh ka va on hmasat hnga ka ti. Rangoon pi hi ta tu selaw zeidah na tuah hmasat hnga tiah rak ka ti hna selaw a pakhatnak ah Aung San Suu Kyi te tawh an hrek khupmi tawh ka va on hnga ka ti. Cucaah cun kha kha ti hna kha thil a cang. A taktak a cangmi an si. Cucaah cun kan chimmi, kan relmi, kan mipi nih nan tangka thawhmi, nan thlacamnak, nan tuah ṭuanmi cio okay, teinak nan duhnak thinlung put hi Pathian nih a theih ko ti hi a fiang bak mi si. Cucaah cun ngaih kan ngaihmi tahchunh usalaw, kan thil ti khawhnak tahchunh usalaw, ralkap thiam le thiam lo kong hna tahchunh usalaw, vawleicung ralkap hna sin he cun a chim awk tlak lomi si. Sihmanhsehlaw Pathian kan sin um caah atu ah thongtla innka te hna thong hna kha nan au thawng, nan thlacam thawng, tangka nan thawh tawng, thong innpi dawk ah bauh ko cu. Thong cawng na palek na ther la phang an chiah na. Rungtlang hna zong khi ther la phang na chiah na. Otu tlang hna zong ther la phang chiah na ha. Hlan tlang ti bantuk hna zong ther la phang chiah ko hna. Cucaah cun hi ral hi kan tei khawh ko. Cucaah cun atu a ra laimi Thlantlang zeitindah a kal kan mino hna he tuat cuahmah si. Hi zong hi kan tei ko lai. Kan tei te hrimhrim lai. Zei ruang dah kan tei lai? Mipi nih cohlan ti lomi nih zeitik hmanh ah ram hruai khawh si lo. Nihin kan chan ah technology chan ah mino hna thinlung atu lio khuaruahnak chan ah mipi nih thapek ti lomi nih a zeitin hmanh ram hruai khawh si lo. Ni ni khat cu kan teinak ding ca hi aa naih temi khi si. Cucaah cun kha vialte timhtuahnak ṭha tein um i atu ah Awtu tlang zong kan mino hna nunnak an pek, an thazaang an pek, an lak ko. Atu zong thaingkip tu ah Hakha next a si ko lai. Cucu a fiangmi te si. An chuah duh lo, atu ning te an um ko i khati an i der a vai ko rih si ahcun Hakha next si ko lai. Ca cun tuzan ah chim ka duhmi cu kan i timtuah cang lai. Hakha capital a dawmi vialte i timtuah cang u. Nan ngaihchiah chawva kuang tani mi pur hmenh u. Hakha khua i khuasa vialte nan duah Zophei zong nan si kho, Tadim zong nan si kho, Falam zong nan si kho, Thantlang zong nan si kho. Khuazei dang Hakha i inn le lo a ngeimi vialte rak i tim cang bak u. Tuzan ah hin Siang nih ralrinnak a ti, kei nih cun Hakha nek si cang lai i timi hi theihter kan i duh bak ko hna. Cu lawng si lo i inn ka tawh fenh in bia kan i ruah hna lai. Khrihfabu zong kan ra lai, kan i timhtuahmi palen kan suaimi zeimawzat kan kalpi cangmi vialte zong ṭha tein kan i ceih hna lai. Cucaah cun Hakha nek timi kan thinlung ah chia cang usih. Next cu Hakha si lai. Next cu Hakha si lai timi kha i chia usih law Hakha capital city Chinram chung i hi ral kan tei ahcun kan Chinram ral kan tei timi hi cengianak a fawi te cengianak kan i naih te tinak khi si. Cucaah cun tuah a rak kan zohmi vialte vei ah nek kha kha ca hin rak i tim tuah cang u. Tuzan ah thawngthanh kan i duh hna. Rung operation phase 1 kan thawk cang. Phase 2 a ra lai. A rauh hlan ah phase 2 cengia phan cang lai. Cucaah cun phase 2 dih in phase 2 zeimawzat kan luh dih hnu ah thlakhat thla hnih chungah phase 3 zong kan lut ṭhan lai. Khakha vialte kha nangmah naa timhtuahnak thawng si lai. Kan i zumh ko hna. Hakha dawtu vialte kan i bochan ko hna. Nan pek ko lai timi zong kan zumh bak. Kan tei bak ko lai ti zong kan zumh bak. Zei ruang kan zumh? Kawl uk hohmanh in nan duh lo. A fiang tukmi si. Ralhrang uk ahohmanh in nan duh lo. A fiang tukmi si. A ralhrang lawng si lo. Kan Chin ram chungah Chin mi nih kan ram kha kan hruai ding si ko timi nan fiang tukmi si. Kan tuah lo si ahcun midang nih an kan hruai ko lai. Kan tuan lo si ahcun Kawl pa nih a kan uk ko lai. Ralhrang nih kan uk ko lai. Vawlei cung phung si ko. A tuan lomi, a veng lomi, amah le miphun aa veng lo paoh nih miphun dang nih uk hna timi cu lih zong si lo, ca zong a rel awk len lettuai a hmaanmi te khi si. Phim zong hau lo, vai ah doctor degree va lak zong hau lo. Makha kha tuaknak ding caah tinchia thiam zong hau lo. Amah le mah aa vek lo cu miphun dang nih uk peng ko hna ti cu cu a fiang mi te si. Cucaah cun cucu nan duh lo ti kan fiang bak ko. Keimah pumpak zong ka duh ve bak lo. Kan si khawh tuk kan i zuam ve. Kan i zuam hna lai. Kan miphun nan i zuam. Tangka tampi thawhmi nan um. Cucaah cun next Hakha. Hakha khuasa vialte kan i tim hna lai timi te kha kan vun chim tak ka duhmi si. I pakhat te tun bia vun chim pakhat ka duhmi cu naite Hakha CDF uh, O2 tlang kahnak ah kanmah Hakha CDF nunnak pakhat a liam. A naupa hi kum thong hnih le kum 20 le kum thum ah nunnak a pe. Nu hrin hrin khat fa fapa pahnih ngeihmi hna chung i an pahnih nunnak pek timi hi Chinmi kan ton bia a mak taktak khi si. A nu ṭah thawng ka ngaih i ruak an humnak ah kaa tel ve. A nu ṭah thawng ka ngaih i khuaruahhar a si. Kan miphun dohthlennak ding cahan fapa pahnih kan ngei, pahnih ning hna pek ti hna hi ngaihchia chawva an tahchunh ahcun tahchunh khawh khi si lo. Zeizong vialte kan inn le kan lo kan ngeihchia kan nun zeizong vialte tahchunh lo fapa ngeihchun pahnih pahnih i ram le miphun ca pek timi hi khuaruahhar tak si. Cucu lungtho tein an fale nih an i tim cu. Lungtho te bak in dok kan miphun le kan ram ca kan pe lai tiah an fale nih thawh ko cu. Kum tling tha tein kan miphun le kan ram ca tiah an i thawh. Kha ramdang khuasa vialte cucu man tuk cu kan si cang no so awk kan tha lo. Hi ral hi kan tei hrimhrim lai timi kha fiang mi si. Cucaah cun tuzan ah rak kan zohtu vialte kan i timtuah lai. Fapa ngaihchun pahnih hmenh nunnak an pek sian ahcun nang le kei kum khat i dollar thong khat te pek siannak ding hi kan ruah deuh khi a hau, kan ruah deuh a hau. Kan Hakha panla laknak ding zong khua kan ruah deuh a hau. Cuahcun hi kan khualipi Hakha hi kan i timtuah bantukin Pathian zong nih kan umpi lai, kan tei bak ko lai ti hi cu kei cu vai ah vai ke ka fek ten thinlung ka nei ko. Kan tei bak ko lai timi hi. Ralkap kan pawngkam ah tampi um, CNN um, Zophei um, Thlantlang um, kan pawngkam khi Lautu in KK Chin tampi um, Zolei in a kan bawmtu ding hi tampi um. Ralkap a thong nih ralkap ah Hakha luh khawh no ding ah hin a fawi te mi si ko, an tei ko lai. Kan i timtuah le timtuah lo tu si. Tangka kan thawh le thawh lo tu si. Cucaah cun tuzan ah vai ah nek kha kha timi kha biatak te timtuah usih. Cun O2 tlang, Thlan tlang, tulio kan ralkap hna cawlcanghnak thlacam philh bak hlah. Thlan tlang aa lak si ahcun Hakha ca cun a fawi chinchin ti khi si. Kha kan campiak hna lai. Keimah zong vai ah O2 tlang an lak an vun ti bak hin kaa lawmh ning hi mak. Zeidang vialte kaa lawmh tluk hin khi lawmhnak tampi lak hin vai ah ka thinlung phun dang tein khi mah O2 tlang an lak ah hin kaa lawm. Keimah ka nau le lila nunnak a pemi an um hna. Cucaah cun teinak kan hmuh i Hakha khualipi kan tei te tik ding hi mitthlam ka suai tikah hin zeimaw caan ahcun kaa hngilh lo caan um. Kaa lawmh tuk ah hin kan holh le kan ca te kan nunphung tein kan khualipi ah miphun kan tling in miu tling in nuam tein Chin miu ta ne te hna kan tuah tawn mi le kan i paih tawn le kan mah sarem ding tein rungtlang ah nuam taktak in cerhmun ṭhaṭha kan tuah lai dingmi vialte ruah dih tikah khan cucaah cun cucu hmunhma cu kan i naih te cang ca khan tuzan zong ah nan kutsamh cio u. Hakha caah nek kan si lai nek Hakha timi kha kan i timtuah hna lai timi te kha pakhatnak ah pufung vun chim ta ka duh mi si tampi ka lo. Good job pak se ne lawm taktak. Zan pusiang zong siseh va nan chim mi minung lei kel in kan chim cang. Pathian tu zong nih thawra kan chuah piak seh. Kan mipi lungthin zong ah rian tuan seh. Pakhat mipi nih kan vun theih dingmi cu zei ruang ah dah an au paoh ah tangka tangka tiah an ti hnga nan vun ti lai. Tangka lo in rian a tuan kho lo. Khrihfabu zong a kal kho lo. Cun kan hnulei zarh zan zong ah Biakku nih mipi sinah question a kan tuah ko kha. Nan do lo e, nan kap lo e, cu e, kha e, nan ti. Khakha a chimmi pawl kha ram le miphun ca tangka zat dan na thawh cang tiah question a kan tuah kha. Tuzan ah a tho rih lomi nan um sual maw? Mah lawng cu ka chim lai. Siseh, Rami Pu Thawng pakhat accept ding te um kha kan farnu pakhat kan vun pe ṭhan lai kan caan Pukep hi rianṭuan a kal hlan te ah a chim tak ve lo ahcun rammi tu kha rak i tim cia lo Pukep dih tu khan kan rak sawm te lai i Pukep nih tuzan ah zei bantuk dah mipi sin ah chim ding na rak ken mi um nangmah caan ka vun in pek ve lai kha siseh. Te ka lawm. Sabika Rungtlang Au Thawng thazaang a hlei bak in kan ralkap caah thazaang a chuahmi dawtmi ka u le ka nau hna nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun chim ka duh. Hi tuzan cu a khat nawn in vun kal ko hna usih law a dang pipi vun peh loin aa khat nawn in kanmah le kan sian tawk cio kha kan vun chim lai e kan sian lomi ka cu a hnu ah kan vun peh ṭhan te lai kanmah le kan sian tawk te cio kha tuzan caan cu kan vun thlah lai e tahin thazaang a kan petu a kan ṭanpi taktaktu Hlawnhlawn le Remi cun Rungtlang kan kan hlasa vialte nan cungah kan i lawm ti kha ka lu fate cu ka chim peng hau. Ya ti cun kan i lawm mi kan i lawm lo ti cu ka duh mi si lo e. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh e. Cun mipi a kan zohmi tuzan ni cu a fak nawn ko hi zeikhom paoh sia nan lung kha rak fak ve ko selaw ṭantu rak la cio u ti kha chim ka duh. A pakhatnak ah chim ka duhmi kanmah NA support team hi zeidah kan si timi hi vun langhter ka duh nan theih ko lai nain update vun tuah ka duhmi cu NA support team hi zeidah kan si ti ahcun Laitlang lei kan ralkap Hakha CDF support tu dingah thazaang a hlei in a chuah i rianṭuanmi kan si caah tuzan caan ah Hakha CDF nih zeidah a herh timi kha kan rak chimmi hi si lai. A herhmi cu zeidah si? Raldohnak ah phaisa le ngeih le chiah le chawva kha a biapi bik a herh. Cucu kannih NA support team nih biatak tein Hakha CDF support dingah rian a ṭuan i thalhei zaanghlei a cawimi kan si timi kha nan lung a fian deuh lo sual ah mipi kha vun theihter kan duhmi hna si. Tuzan caan ah nek rungtlang ti kha hman kha a rau deuh i kei hi Thantlang dih cun Halkha ti kha si ko. Nek zong ti lo Lai holh bak in. A dih cun Halkha si ko, a dang um bak ti lo. I cu cun tuzan caan ah kei vun chim ka duhmi cu Halkha i a ummi vialte hi khual nan si lo dakaw. Halkha dakaw nan si. Halkha dawk an si. A lungfim mi hi kan um ko nain a lungfim lomi kan tampi rih. Na hi nan biapi ngai dawkaw. Tuzan caan ah hin Halkha nih kan in hlam ngai ko hna dawkaw. A kan zohmi vialte Halkha i khuasami inntung bunhmi vialte nan umnak khua le ram Halkha nih kan in hlam ko hna, kan in ngai ko hna. Nanmah zong nih rak kan ngai ve u. Ka umnak Halkha te kha timi hi khua vun ruat ve u law rak kan hlam ve u, rak kan ngai ve u. Cheukhat cu Halkha bak ka umnak si ko tiah a ti i Halkha sin bak ah ṭha tein kaa dang cu ka thawh le ka thawh ko lai nain Halkha sin ah hin ka ngaihchia ka chawva ka umnak a si ruangah ka thawh hau timi lungput a ngeimi hi an um ko dawkaw. Kanmah zong hi khi bantuk lungput khi kan ngeih a hau ko rua dawkaw. Ṭha tein khua vun ruat hmanh u. Nan umnak khua te nih khan aan hlam lio hna si dawkaw tu hi. Nan kaltakmi Halkha khua nih aan hlam ko hna dawkaw. Halkha khua sami vialte aho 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 ka ti lo keimah in i thawk selaw Halkha chung i a ummi inntung bunhmi vialte Halkha nih an hlam ko hna hi. Nan umnak nan khuate nih an hlam ko hna. Mipi zong nih kan in hlam ko hna, kan in ngai ko hna hi. Halkha khua i ummi nih. Nan rak kiar pah cang lai lo maw? Halkha caah hin zeite dah nan ṭuan khawhmi a um ve hnga lo maw? Tulio ah Halkha nih a herh tukmi hi zeidah a si? Mah chung te hin nan ṭuan khawhmi, nan ti khawh tawk te thil hi a um ve hnga lo maw timi te hi tuzan caan ah a hlei khun in hun chim ka duhmi si. Cu he pehtlai in kan zapi tein Halkha chung i khuasami vialte ṭan la hna usih. An chim cang khah. Ṭan la hna usih. A dih lai hi, a dih lai hi. Na innchungkhar khar hawikom bia ni ruahnak ah bia naa ruah ngam le lo hi. Na mithmai chia lai hi. Khua le ram nih an hlam tuk lio i khua le ram caah khua na ruah lo ahcun nan innchungkhar khar zongah zei bia dah nan chim lai? Hawi dang nih khua le ram i heh ti i rian an ṭuannak kong an chim lai i kannih nih tah zei bia dah kan chim lai? Ruat hna usih, ruat hna usih, fak deuh in ruat hna usih. Tu lio hi a biapi ngaingai mi si. A tam tuk hi timhtuahnak kan ngei ko nain a tam tuk hi ral kan tuk ve ruangah bawmh peng kan hau mi si raltuknak kha. Raltuk loin a bawh lawng te i bawh sulaw cu nan thawh cia min in a zat nawn hnga. A bawh lawng i bawh cun kan ngeih ciami thilri nin a zat nawn hnga. I kah lo le i tuk lo ahcun a zat zong zat ko lai khi. Zeitik tiang paoh i put sawsawh ahcun. Asinain nan kaltakmi nan khua, nan ram Halkha CDF ral hi an tuk tuk ruangah thil zat te hi kan hmang lo hi. A tam meisei hi dok an hman cang a tam meisei. Asinain a za ma za hlah Halkha pi dang rih kan umnak pi atu an thawk nik cang. Pathian nih a kan umpi lai ni hnih lawng kan rau lai in ti. A saupi zarh khat tluk hmanh khi an i tim lo. Pathian nih a kan umpi lai, hmai a kan sak lai i ni hnih a kan lak lai in ti. An lak dih ahcun phaisa hi thaw hi kan in khawl ti hna lai lo hi. Mah ca khan atu i ka chim duh bikmi a point cu Halkha i khuasami dawtmi u le nau hna, Halkha khua nih aan hlam hna, aan ngai hna. Halkha khua i nan pi le nan pu, nan chungkhar a ummi a vengtu, a kilvengtu, a zohkhenhtu, Halkha CDF nih an hlam ko hna hi timi kha tuzan caan hin chim ka duhmi si. A kan hlam ko hi a kan ngai. Cucaah cun zeikhom paoh siah atu hin thazaang vun la hna usih law vun kan rawnpiak cuahmah u. Hika hin kan zel lambar um dih. E zeidah kan tuahnak lai? Nan rawnmi kha raltuknak si colh ko lai. A zeidang zeidang um lo kan nih cu raltuknak kha si colh ko lai. Cucaah cun tuzan ah a kan ngaimi, a kan ngai laimi vialte Halkha nih an hlam hna. Halkha dawtu, Halkha nan pi le nan pu, nan chungkhar, nan sahlawh rualchan nih an hlam hna. A zohkhenhtu kan CDF ralṭha pawl nih an hlam an in hlam hna hi Halkha khuasa vialte ṭha tein vun ruat u. Law nan kut kha vun tawiter hlah u, vun sauter u timi kha tuzan caan ah vun chim ka duhmi si. Sau nawn tawi nawn in i a tlangpi bik in ka duhmi cu tuzan caan ah thazaang rak chuah hram u law ṭangṭi hna u si law kan ral hi tuante tu ah tei hna u sih. Pathian nih a kan umpi lai i tuante tu ah kan ral hi tei hna u sih ti kha Halkha khuasa, Halkha peng tlang vialte le Halkha i a ummi khuasa vialte nih nan kut samh ding in Rungtlang au thawng in kan rak in sawm ṭhan ko hna ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Phone caan ka vun pek ṭhan. Siseh, kan i lawm tuk Pu. Pu Thawng pakhat vun kan accept piak ṭhan law. Si, rammi kha chikkhat te kan vun post ta ṭhan lai i update a vun um caah khan update le kan vun kal ṭhan ṭhan lai mah nih cun ka rak kir ṭhan lai. Siseh, tuzan ah Pu Siang, nangmah nih update tuah ding tete a um lai tiah zumhnak kan ngei. Nangmah kha update tuah ding in kan vun in sawm hmasa. Siseh, update ka vun tuah hlan ah khan comment ti kha ka vun let vun let ta hna lai kan unau Biak Lian i comment ti kha ti. Hakha lei ralhrang hi an kham hna lo ma timi te khi si. Um, CDF Hakha kan dirhmun te mipi zong nih nan van theih ding ah tuzan ngai mi hna te. Matupi lei ah tam nawn i thla si. Cun Thantlang zong ah tam nawn te kan kal, hriamnam full arm in te kan kal. Cun kan kham tuk hna timi te kha van chim ka duh. Nizan ti ni lamang ahcun ralkap truck pahnih bak in an rak chawi i kan sniper bak in an ṭhuat hna i minung pali panga cu tengko tengko kah hna kan ti le cu te kha si. Kan kham hna caah khan auto tlan lak khawhmi zong hi Hakha lei thazaang tampi kan kham khawh ruangah si timi te kha vun chim ka duh. CDF Hakha an cawl bak an si khawh tawk in kan kham ko hna timi te kha number one update zei kan ti lai comment te kha le kan duh hna. Cun tuzan kha Zophei ka unau lei kha comment pahnih hrawng ra i Hakha Hakha nan ti ca kan tho phaisa kan tho ngam tung lo timi kha nan um i Hakha cu Laimi vialte kan khualipi si, thawh ding si, pakhatnak pahnihnak ah capo in Zophei Hakha khua nan sak lo cu tho duh hlah kan ti hna i Hakha ah Zophei nan tam cu Zophei min in nan theih bik. Pathian nih a kan dawt i a luan ciami NLD chan lamang cu MP tling mi hna kha zoh hmanh u. Pu Zo Boi, Zophei, Pu Robin, Zophei, tu i Pu Ṭial Ling zong Zophei lawng te nan si ko cu. Mah ca khan Zophei pawl kha hlei na ṭang u. Cu hlan cu kan chim duh lo tutan cu donghnak bantuk zeng kan ti lai. Final bantuk kan si cang ca khan kan unau Zophei pawl zong hlei in thazaang rak chuah timi te kha comment um ca khan ka vun leh bia si pu fung mu pahnih. Cun update ka vun tuah lai. Tuzan ah kan zohmi nan zapi cu kan i lawm. Live tu lio cu live tam tuk biachim thiam thiam online ah an bia a hmaan lomi an chim zong ngaih nuam mi tampi lakah na kan zoh ca kan lawm timi te kha vun chim ka duh. Kan nih biatak kan chim ca kan ngaih nuam lo sinatin damnak cu CDF Hakha um ral teinak cu kan sinah um timi kha tuzan an nolh ka duh. Kan chim hna lai Matupi operation lio kha kan ralkap pawl ral nih a kulh dih cang hna an van an san lio ah CDF Hakha rung operation ca tiah kan i chiahmi kan kan drone le kan bomb kan hman tuzan ah ka chim lai. A ruang cu chim pa lo cu mipi nih nan thei lo. Hakha kan bomb zani kan thlak zarh khat chung cawl ngam ti lo ralhrang. I kan ralkap pawl kha mah khan ṭha tein him tein chuah ṭhan khawhnak si timi te zong kha vun chim ka duh. I um, CDF kha kan rianṭuannak ah kan ralkap pawl Pathian nih a hruai hna. Zumh awk tlak an si timi te kha chim pa hau cang pufung chim lo ca caan um ti lo kan chim pa lai ti ka lawm. I tuzan ah update pakhat te hramthok ah vun chim ka duhmi cu Indiana Indiana khuapi Lai khuapi America i Lai khuapi kan ti tawnmi te Indiana mi kan nubu hna aa fonh Khrihfabu vialte nubu an si rua a fiang te ka thei lo na te Indiana i ICWF an ti ka ruahnak ah Indiana Chin Women Fellowship si theo lai. A zei zei si zongah Indiana nubu kan nu len nih dollar thong thum bak CDF Hakha bawmhnak rak kan pek bek ka tau si. Mai thong thum chungah khan thong hnih hi CDF Hakha ca bak ah a si lai an ti. Thong khat tu hi thongtla hna kha an har ngaingai. Thongtla cun zohkhenh ding tu zong tam tuk rih. Aizawl kal duhmi an um, chungkhat nei lomi an um, a dam lomi an um, mah vialte thongtla an chuah ni bak khan dawl Kawlram phaisa an ting zanga zaruk dengmang kan dih cang. Mah hnu a karlak hin tampi kan dih rih. Ti bantuk khi si thongtla zohkhenhnak caan te dollar 1000 an rak kutmi khi si. Cun hika hin kan unau Reuben nih dollar 100 na rak thawhmi tha te kan hmuh kan i lawm tuk kut beng pek tau si mi kan tam lo caan tuzaan nih pe rih mi te. Cun hika hin ram ramtian Kanan Lai holh cun te ramtian Kanan timi min khin dollar 100 a rak lut kan i lawm tuk. Nan min hrimhrim a ṭha ram tiam Pathian nih tiammi kammi Kanan ram phanmi tinak si Hakha kan luat lai. Tuzaan na min hrim ṭha tuk kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Tuzaan ah kan mipi hna rak i tel ve bak u ka chim bantuk khin nidang i tlangau sawsawh bantuk si lai lo. Maw tutan cu practical a taktak final kan ṭhua cang lai timi te kha vun thanh ka duh caah khan thlacamnak zong rak kan bawm u kan chim palhmi ma cun Pathian nih kan ngaithiam seh. Kum hram thok tein Pathian sin thlacam bu tein 2024 cu ral tei kum kan ti Pathian bochan buin kar kan hlang a kan bawmh hrimhrim lai timi te kha update tuah pa in vun telh ṭhan ka duh ko. Ka lawm pafung. Kan i lawm taktak si Pasiang. Nang hi update na na ziak rua si a rak thawhmi kan nubu na siseh a dang kan unau le hna nan cung kan i lawm. Nan kawl hawlnak cio ah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Okay, Remy, welcome back. Vun ra ṭhan cang lai. Rami kha farfar kha tuzan kha a lut lai lo ti kan phang tuk kan mah nakin Rami kha a tha rak phang thin rak phang tuk cang na rak lut i thawchuak te ni lawm siseh tlai caan um lai ton caan um lai nan caan nan rak pek ro kha kan i lawm kha ti si ka hen sia Henry zong rak lut kan i lawm Rami kha tuzan a vui a fung hnihnak a tha bik in a rak ken mi kha sa ding in kan van in sawm than i mah nih cun sia Henry kha rak ready law tuzan ah biachimnak kha kan rak sawm te lai ti kha siseh Rami nangmah. Tu cu CDF valpa timi kha ka rak sa lai. Mah hi ka rak sa bal cang ko nain atu lio hi CDF kan valpa pawl nunnak liammi an tam ngai caah kan hi la te khi zei ka ti lai phundang tein khin ka thinlung ah khin ka thinlung kha ka tong mah ruangah cun tuzan ah mah lai ka rak sa ṭhan lai. Mi cheu nih phai len hna maw CDF val hna cu i thim hlah u law an ti. Thaizing kip tu an thi tak ding le lungfahter tu men minung an si an ti ko. An chim an phai an palh lo hmanseh caan um chung te ah dawt kan rak i thim ve ti thawng theihter hi ka ruahchan sang bik kei ca a rak si ee. Na ka chimmi kan theithiam ee, na lungduhnak kan theithiam ee. Zu ding na chimmi zong kan theithiam dawtmi. Kei cu CDF valpa an chim bang thaizing ah a thi ding menmen mi ka si ca ka phu hrim lo e ka duh hlah law dawtmi. Ramtang um val ka si ca sianghnuai meithal i put in fingkip tlangkip cu ka si na tungmi lawmhnak dawtnak tling hna an pe kho ding minung ka si lo ka hngal. Nang cu semnak khua zung dawh ah lawmhnak tling an pe kho tu na ton khawh lai ding zong ka hngalh ko ca na tiam bia hna hi kan theithiam e dawtmi. Na ka chimmi kan theithiam e na lungduhnak kan theithiam e zulh ding lam na thimmi zong kan theihthiam dawtmi. Kei cu CDF valpa an chim bang thaizing ah a thi ding menmen mi ka si ca ka phu hrim lo e ka duh hlah law dawtmi. An chim an rak phai tawnmi cawk khawh lo par um bang nang sin ka phuan dawtnak bia philh in ruat ti hlah law ka dawtmi nang ca hnahnawhnak men si cun ka ngaithiam dawtmi. Cungṭhu phun sang valpa he sempuak rak cawi ṭi u law chantung tar hnu nan sampar tiang in dawtnak sung hna rak phai ṭi hram u law. Na ka chimmi kan theithiam e na lungduhnak kan theithiam e zulh ding lam na thimmi zong kan theihthiam dawtmi. Kei cu CDF valpa an chim bang thaizing ah a thi ding menmen mi ka si ca ka phu hrim lo e ka duh hlah law dawtmi. Ka phu hrim lo e ka duh hlah law dawtmi. Ka lawm. Kan i lawm tuk Rami. Seh. Farfar zong kha warm up rak tuah cia law. Ra colh lai nangmah caan. Hi seh kan i lawm tuk. Ka hin update tete zong kha kan vun tuah cuahmah ko lai. Direct in kan rak tuah lonak a ruang cu bank khong chung a luh hnu lawng ah khan update tuah lengmang a si caah khan kan rak thanh rih lonak si. A rak lut ko lai. A rauh hlan ah kan rak thanh ko lai. Mah belte kan view kan vun thawk ka ah khan qualify lomi nan vun tam ngai rua. Atu i a tangmi qualify bak bik kan si. Kan i lawm taktak atu tiang qualify mi lawng te nih na kan zoh, kut samh mi lawng te nih na kan zoh caah kan i lawm tuk. Tang rihmi hna zong nan kut vun samh rih ko u. Siseh, ka hin Mr. Henry kha kan vun sawm lai i tuzan ah mipi sinah zei bantuk bia dah chim ding na raih ken? Zei bantuk lawmhnak bia chim ding dah na raih ken? Cun kan ṭhim caah tah zei bantuk dah chim ding na ngeih? Nangmah caan kan vun in pek lai i nangmah kha caan hman ding in kan vun pek lai. Mah nih khan farfar kha rak ready cia te ti kha vun chim cia ka duh. Siseh kha Mr. Henry. Siseh, tuzan caan zongah Pathian nih hi bantuk hin caan ṭha caan sunglawi a kan pek ram le miphun caah hika hin minung hi zat vialte a kan zohtu siseh, hika rak ṭhu khomi siseh, nan caan sunglawi nan pekmi hi ram le miphun nan dawt ca si caah nan zapi te cungah lawmhnak kan ngei timi kha pakhatnak a chim ka duh e. Caan pek hi rak fawi bak lo e hi a fawi lo bu hin zeiruang dah caan hin rak pek cio ti cun an nunnak hmanh cu pei an thap cu innchungkhar khar le khua hmanh cu pei an kaltak hna i ram chung ah cun khua an sak i kan thi lai ti zong kha an i theih. Zian le kuan lakah kan fa kan nau hna nih an um lio ah kannih ṭhut sawsawh kha cu a si kho bak lo tiah hika hin kan rak ṭhutnak si. E ning a zan zong kha CBCUSA chairman a ṭuan liomi Dr. Ceu Lian Thang nih a rak kan ṭhutpi te lai i zarhpi zan zong kha dawrthar sung vialte nih an rak kan ṭhutpi te lai timi zong kha kan thawng van thanh cia hna i tuzan caan hi a chimmi pahnih pathum kan vun si ca khan a tawite ka vun chim lai a sia herhmi te kha. Cucu zei dah si tiah cun ever ready never sorry. Ready te peng kan ready tein kan um peng ahcun zeitik hmanh ah kan i ngaichih lai lo timi kha chim ka duhmi si. E zei ruang dah poi tak seh sorry bak si timi bia hi chuah lengmang tiah cun daithlan ruang ah chuakmi si. Bible ca sung i phungthluk biang zoh ṭhan tikah khin daithlan ruangah inn cu zut thlam cu zut aa ti. Cun Bawi Jesuh nih kum thum chung thawngṭha bia a chim i Pathian rian a ṭuan tikah a pa rian a ṭuan tikah zeidah vui tam bik a chim tiah cun nan i ready maw timi hi chim peng. Nan i ready maw? Thih ding ah na ready maw? Thi law vancung khua na kai lai maw? Hell na tla lai. Cun timh cian na um maw timi kha chim peng. E nupi ṭhi tlangval pa ratnak kong te hna kha chim me. Mah na ready cang maw timi kong khan atu kan ral tuk kha pehtlai in tahchunhnak pakhat te chimmi ka duh ngaimi cu zei si ti ahcun inn satu nih te inn satu nih inn sak kha a timh lai e a za in phaisa khon ciami a ngeih ṭung lo i a sak ahcun te cu pa cu ningzah ningzahnak ing lai te. Cucaah cun tuzan caan ah chim ka duh cun Hakha CDF nan i ready maw ralkap nan i ready maw nan i ready zei ruangah kan hnu le tlang kan au cang. Caw rak hlumi nan um, vok hlumi nan um, sia hlumi nan um, facang hlumi nan um, chiti hlumi nan um, uniform hlumi nan um. Nan zapi ti cung kan i lawm tuk. Zaanghlei cawimi vialte cungah. Mah vialte kha raltuknak i ready nak ca, training kainak ca, thasaunak, ṭhawnnak ca, ral meithal kah thiamnak, hmuldinnak, ral i vennak an cawn chung vialte kha mipi nih thazaang an chuah mi thawng si. Cucaah cun inn satu pa nih tangka a ready lo ahcun inn cu va sa hmanh sehlaw a lim hlan ah tangka nih dih tak ahcun ningzak hmualphuan um lai tiah Bawi Jesuh nih a ti bantuk khan kannih zong kan ralkap hna nih ready cang e zeidah kan herh ṭhan ve tiah cun hnu lei back up an herh nih kha battery cu a dongh cang ahcun dah meirawl a thih i a battery dongh cang ahcun a dah meipi cu santlai ti lo ceu kho ti lo. Cu ve bantuk cun kan ralkap an ṭhawn nak hnga ding ah Rungtlang ral kan tuk khawh nak hnga ding ah atu Thlantlang rawh hlan an lak cang lai. E thong rak thanh cang bantukin kan kan dolh ṭhan ti, ti lai lo tampi. Vawleicung Laimi vialte nih theih dih CO2 tlang lak dih cang Thlantlang rawh hlan ah la lai. Hakha a fim deuhmi a lin an vun lai. Zei ruangah kannih cu thah duh, nawn duh, hrawh duh ah raltu mi kan si lo. Mipi himnak ca le kilvennak ca raltu mi kan si. Nan theih dih. Cun atu ah zeidah kan doh tiah cun ralkap va thah dih zong kha kan i timhmi si lo ee. Kan i timhmi cu policy pi kha kan dohmi si. Kan duh lo ralkap uknak, ralkap cozah hrim kha kan duh lo rawk seh timi kha kan dohmi si. Kan duhmi cu democracy si. Mi vialte nih an co hngami vialte kha co hna seh. Luatlatnak kha hmu dih hna seh ti kha si. Minung tampi nih a ral tuk cu Pathian nih a duh lo Bible ca nih duh lo Bible ca cang ka theih ko timi te hna zong um a si lo. US zong hin civil war rak chuak hlah seh law, ral rak i tu hna hlah seh law, Pathian nih ral tuk duh lo tiah biakinn rak chim hna seh law, dai tin rak um dih hna seh law, atu in a hmuhmi minak vialte khi sal an tang rih ko lai. Zei ruang dah sal in an luat? Ral, civil war rak um ruangah a si. That thihnak thisen, freedom is not free an ti. Thisen tampi a luan hnuah luatlet luatletnak an hmuh, freedom kan hmuh. Israel zong cu ṭhiamṭhiam. Kanaan ram an kal lio ah khan Egypt ram an i thawh e lampi thluangthluan ral an tu thluahmah Amalek ral te hna an tu ral an tu thluahmah ko. Cucaah cun nihin ni caan ah zalonnak kan duh bantuk ral kan tu. Cucu cun zeidah kan herh cun kanmah le kam zong i ready kan hau ve. Cu ready cu mipi hi bochan min an si. Pumpak cu bochan mi kan si dih hna. Aho hmanh bochan lomi kan um lo. Ramdang a chuakmi paohpaoh a hme bik in a ngan bik, a hrut bik in a fim bik, santlai lo bik in santlai bik tiang bochan mi lawng te an si. Hi bochan mi na si lio te ah hin na ngaihchiah na chawva na sian tawk te rak thawh cio hram u. Fanghra si pek, sungma si pek ya he phaisa kong lawng te he an chim hnga. Anmah nih mah nih miak hnga timi te hna kha tan tiah te hna kha rak ngaih hlah. Rak kan ngaih bak hlah. Pathian nih theih dih mu. Nan phaisa nan thawhmi kan phaisa kan thawhmi kanmah ca fang khat tal miak mai miak lo timi cazin kan ngeih dih. Eh thil timi cu a hmaan lomi cu zeitik hmanh ah aa thup kho lo. A hmaanmi zong kha aa thup kho lo i a hmaanmi zong kha aa thup kho lo. Time will reveal the truth ti si. Caan a phanh tik cun a chuak hnga ding lawng te kha si. Cucaah cun a thawhmi vialte he kan ram le kan miphun ca a si i minung nih hin zeitluk hmanh in ram ka daw miphun ka daw ti law fangkhat hmanh na thawh lo cun kha na dawtnak kha na hmur le na ka lawng si. Na thinlung tak si lo tinak si. Zeicah cun minung pakhat a ruahnak theih na duh ahcun a chimmi kha ngai ti si. Sihmanhsehlaw a thinlung taktak theih na duh ahcun a tuahmi kha zoh law na theih ko lai ti si. Cucaah cun nihin ni caan ah a thawh ciami vialte nan cungah kan i lawm. Ram le miphun nan dawtnak kha nan ngaihchiah nan chawva na lang bak. Bawi Jesuh zong nih na chaw umnak ah na, na thinlung zong um ve lai te. Cucaah cun na chaw pakhat hmanh na thawh lo ah ram le miphun ka dawt ti kha na thinlung um bak lo tinak si. Cucaah cun ram ka daw ko a timi hna kan i ready bak hau. Kan i ready lio cun Hakha khi an duah dih lai, an khangh dih lai, thinphan lawng kha za lo. Cucaah cun kan i ready nak ding ah cun kan fa kan nau nunnak a thapmi ram le miphun caah training kaimi vialte atu raltuk si cang lai. A rauh hlan ah rungtlang kan doh cang lai. Mah tikah zeidah kan herh ti cun mipi thazaang kan herh. Cucaah cun thazaang chuah khawh cio rak i zuam hna usih. Kan tei le lo timi ruat bak hlah usih. Eh, ka bia sau sual ahcun kan ka ngaithiam u law. Voikhat cu thei ciami zong nan um lai, thei rih lomi zong nan um lai. Lo ah kan kal lai timi hna kha ruah surnak ding thla kan cam lai ti si. Thla khan cam eh ni thawng kha pakhat te lawng nih a put ti si. Thla cu ruah surnak ding an cam nain zei ruang ah dah ni thawng kha pakhat lawng nih a put ti si. A dang kha cu a cam lawng an cam me thla kha a sur bal le lo te ruatmi si ti si. E ni thawng pakhat a putmi te lawng nih khan a sur bak lai ruah sur ding thla kan cam ti kha a rak ruahmi si. Cucaah cun thla kan cam ral kan tei lai kan te a chim lawng kan chim e kan tei bal le lo ti lung awṭawm nak te hna ngaih kha Pathian zumh lo zong si Pathian i bochan lo zong si zumh lo timi hi fak taktak mi si cu. Cucaah cun kan tei lai kan timi hi kanmah lawng kan tei lai ti kan chim bal lo. Pathian nih kan bawmh lai, kan Pa kan Pathian nih kan bawmh lai, minung kan tlawm zong tam kan tei bak lai timi kha kan dirpi pengmi si. Zeicah atu ral kan tukmi cu ṭha tukmi si so a ṭha lomi kha thil ṭhan kan doh kha si thil ṭhalo rawh kha kan i ruam kan i zuam mi si. Ralkap tha dih kan i timhmi si lo kan ti hna kha ralkap kha mah ca cun ralkap rungtlang ralkap mi zong a lin rak un bak hna seh. Zeicah a ṭha lomi lutit seitit ah kan tuahmi he hman bak lo he ral meithal ha lin kan un ahcun a ṭha tuk ti ruahnak an ngeih cun mah zong nih ṭha tuk an ngeih lo seh kan tuk ṭhiamṭhiam hna lai khuazei hmanh an luat hlei lai lo. Tuan ah raltu ding kan si ca khan mipi vialte ngaihchiat chawva chuah khawh rak zuam ṭhan hna usih timi kha chim ka duh. Sau tuk sual ah ngaithiam law mah vial cu ka chim duh mi si tampi ka lawm. Siseh, na lawm sa peng. Na pa chim mi ṭha. Pu Phung update ke me de ka chu ta hau. Ah, okay, okay, okay. Update ka chu lai ruang cu. Update tak mi si ma kha. Update kha. 1 2 3 4 5 minung Wow. Atuna update ka tuah karlak le tu karlak baka minung panga ne nan rak ron ca khan update ka von tuah lai. An zapi minung panga min ka chim di khin kan zapi kui kan beng piak hna lai mu. Siseh kan lawm tuk tu zan ah a tangmi kan zohmi hna zong kha tulio Iceland a ṭha tuk dollar fang 20 le fang hnih ne ting khat a chuah caah khan fang 20 te hna rawn cu ti bantuk i phurunnak um lo te khan fang 20 zong ṭhahnem tuk 50 zong ṭhahnem tuk timi te kha vun chim ka duh. Tuzan i rak thomi nan cung kan i lawm. Tuzan i update ka vun tuah hnga ding second round ka vun tuah hnga ding pawl kha ka vun chim lai i pakhatnak ah Peng Hnin Thang 50 Chicago mi si mu kan i lawm. I phaisa nan rak ruan ti khan min aa thut mi lai mi cu kan tam ngai zak tu bantuk te a khua hei ti bantuk te nan van tal chimi kha tlam vun tling ngai ngai cun record zong ah khan kan i che mi khan min aa thuat nak hnga lo ning khua te nih kan ṭial piak chihmi kha kan i lawm timi te kha karlak vun chim ka duh. Cun Pu Ngun Chum dollar 100 cun hika hin Van Thawng Bual Tak dollar 100 cun hika hin Van Thawng Lian si loin an nu te Pastor Van Thawng Lian si keimah he aa daw ngaimi kan si. An nu hi Hakha si Rosemary Hniang ti si. Amah nih dollar 200 a rak rawn. Cun Sang Hnin min in dollar 100 an rak rawnmi kha tlamtling te kan hmuh. Kan zapi in kut bengh piak ta usih. Na lawm tuk. Siseh Pu Fung ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Kan aunak aw te a thei i ram le miphun dirkamtu kan ralkap hna dirkamtu kut a samtu nan cung kan i lawm. Vun sam ko hna usih. 50 kan sam ah 100 kan sam ah a tlawm tam ti loin kan sammi aa vun i phone tom i a fang in aa thawk i a sawm in aa thaw i a za a vun lonh si ahcun tunai kan pusiang nih chim bantukin kan ralkap hna caah siseh kan dothlennak caah siseh a ṭhahnem bak ko timi te kha thawhtu vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Farfar kha aa vun ready si ahcun kan vun ni thlir hlau nak hnga ding caah zei bantuk hla dik tuzan caan ah na vun kan ken piak hla vun sa ding in vun sawm. Pu Phong ka lawm tuk. Atu zan cu ka chiahmi kha ka vun chim ta la. Remmi cungah khan khi keimah pumpak in khan te lawmh bia le khi ka lung ummi ti kha vun chim ta kha ka duh. Ani ka remmi he Dallas ka um lio hin concert hin kan i tong pah lengmang mi kha kan si. Ani a aw zong kha hno tuk khi a aw khi ka uar tuk. Hi bantuk in te Pathian nih khin aw le zai a pekmi khi te ram le miphun ca tin khan caan tam a caan khi hung tet lakpi khan khi hung peknak lungthin a vun ngeihmi ka hmuh tikah khan ka lawm tuk. Pathian tu nih khan ram le miphun ca siseh, Khrihfabu ca siseh, a sunparnak ca khan in hmang chin sehlaw thluachuahnak in pe chin ko seh ti kha vun chim ta ka duh. Tampi ka lawm. Atu tuarnak phen thluachuah timi hla thazaang lak te ding kan sawm hna. Okay. A thang deuh cang ma? Kei ka computer cu ngai ko. Tha tha tuk tha tuk tha tha. Thei loin kan zai tawn zumtu Kan ṭhatnak ca Bawipa khuakhan Kan ruah sual tawn vanchiatnak ah Theithiam loin Harnak tong bal lo zumtu nih A ṭhatnak chim maw kan thei lo. Harnak phen i ummi muidawh kan ca damnak zan caan a liam lo cun maw zing khua dei kho rih lo tuar in nak um lo cun maw lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak phen i thluachuah tuarnak phen i thluachuah kan ca tinmi thil ṭha kan co khawhnak dingah. Joseph an hlonnak khor chungah Egypt siangpahrang ṭhutdan a um. An theithiam lo maw unau nih an zuar sal ah zan caan a liam lo cun mu zing khua dei kho rih lo tuar in nak um lo cun mu lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak he ni thluachuah tuarnak he ni thluachuah kan ca tinmi thil thiang kan co khawhnak dingah tuarnak he ni thluachuah tuarnak he ni thluachuah kan ca tinmi thil thiang kan co khawhnak ding Ka lung tuk Bawipa na sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Ni lawm. Bawipa nih na aw le na zai thawchuah na aw ṭha chin lengmang. Kan i lawm. A hlafang chung tein ka vun char khawhmi cu ta khat nih te ka vun chim lai i Pu Thawng kha rak ready cia law. Tuan do dot khatnak na chimmi ah caan kan ting sual lo ti caan na vun i ret sual nak ruang i na chim duhmi na chim lomi um rua tiah ka lung ah phut ti rak chuak e kan rak sawm lai tlawmpal ah. Tunai hla chung i ka vun i pianmi cu dothlennak zalonnak kan hmuhmi zong ah hin intuarnak le pekchannak a um lo ahcun a tlamtling lo ding bak hi si. I cucu a fiangmi si tiah ka ruah. Cucaah cun atu ah kan intuar cuahmah, kan fanau le hna nih nunnak an pek cuahmah, chungkhar hna nih an mitthli hnawh cawk lo, zeitluk in dah lungthin a fah lai. Cu ve bantukin intuarnak a tuarmi hna lawng si loin pekchannak lei in thazaang rak chuah hlah usih law atu ah hin hi bantuk kan teinak hi kan hmu lai lo. Cucaah kan thazaang chuah chih rih ko hna usih timi te kha farfar i a vun sakmi hla te pehtlai khan comment pek ka vun duhmi si. Siseh ka Pu Thawng nangmah caan. Pu Fung ka vun i ten ta than lai. Pu Thawng. Go ahead. Poi lo, au lo mang ko. Update khi cu veto power ka nei lai interrupt. Wow, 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 yeah, yeah. Siseh tuzan ah a kan zohmi lakin minung tu he a pahra nakin ka vun thok lai. Minung pathum nen an van pek chap i te kan i lawm taktak. Ka pathum in ka puan dih hnu ah khan kut kan van beng ti te hna lai te. Pakhatnak ah Zacung Ling ti si a khua hi van ha si dollar 100. Cun Boya na rak thawhmi kha kan hmu. Boya hi na bual si 100. Cun hika hin kan hlasa rem hi siang kai lio mi sana te sia tuk ve i dollar 30 barak rawl i nan pathum chung kan i lawm tuk timi kha kut beng pek ta hna usih. Siseh siseh a tangmi zong kha rak tho thluahmah rih ko. Siseh ka lawm tuk. Okay, kan i lawm tuk a thawhtu vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tu cu Pu Thawng kha caan kan von pek lai. Siseh siseh kan i lawm. Uh, atu ah tamlak te nan thawh i nan cungah kan i lawm. Nai hrawng zong kha uh, thongtla ca rak pemi tamlak nan um. Cun uh, nai kan hnulei Friday zong kha tamlak nan rak pek. I uh, Hakha CDF nan pekmi hi i vei ah mit cizin ṭha tein kan chiah kan nun keng hna nih ṭha tein an fim. I teinak kan hmuh tikah kan miphun luatnak ding ca tonbia kan ṭil cio si caah a sunglawi tuk i hi nan pekmi hi uh, pek ruangah hin kan biak Pathian zong nih har in aan chiah hna lai ti hi uh, ka zum bak lo. Hi thluachuah nan hmu lai, miphun a dawmi, mah le mah aa dawmi, a biaknak le uh, a holh le a ca a nunphung a dawmi hna minung paohpaoh nih thluachuah an hmuh vawlei cungah kan hmuh dihmi, kan theih dihmi si. Tuzan ah rak petu vialte nan cungah khan kan i lawm tuk timi te kha vun chim tak ka duhmi si. Kan hnulei hrawng ah uh, Hakha khuachung i khuasa pawl uh, kan i chawnh pahmi hna an um. I an ka chimhmi cu an kan ṭih ngai hei ti bantuk thinphang ngai khin an um lai ti bantuk khin ka ruah. Cun Hakha hi ta zeitin dah nan ruah, zeitin dah nan hmuh ti bantuk hna khin kan i ceihkhan tikah mino hna zeitin dah nan hmuh ti bantuk pawl hna kan i ruah tikah an kan chimhmi cu ya Rungtlang hi nan kan nam piak cang lo timi khi si. Cucu ka khuaruahhar ngaimi pakhat si. I micheu nih cun Rungtlang nan nam sual lai, Hakha CDF nih Rungtlang nan tuai lai hei ti bantuk khi pokpalo i biachimmi pawl hi tam ngai tein um i. Cucu Hakha mipi hna nih kumpi kum thum chung har ngai te nun kha Hakha mipi nih a celh an celh lomi pakhat si. Leng chikkhat tein chuah zongah vei ah check. Thil pakhat tein va kal duh zongah check. A herh lo ah an telephone hal check. An zumh pah hna lo Khrihfabu i meeting biachahnak phunphai ummi zong kha zoh dih. Tlawmpal an zumh pah hna lo cun chuih pah bengh pah. Kan Hakha mipi hrimhrim nih hin cu bantuk i kumpi kum tum chung um hi an celh ti lo ti hi a fiang ngai bi si. Hi Hakha chung i pastor pawl zeimawzat nih an chimmi chung hin ka theihnak ah Hakha CDF biatak tein a dirpitu Khrihfabu an um ve. Hakha CDF zong khi cu tlukpi ngai in lang hngan ngai dirpi lotu Khrihfabu zong khi an um ve. Pakhat nih cu. Asinain a tlangpin bia kan i ruah dih tikah hin zei a si hmanh ah Hakha CDF ṭhithruainak Hakha CDF cozah kalpinak Pingyayi vialte, Cianmayi vialte, Hakha CDF nih atu caan karlak i khuabawi a thim hna ning le khuabawi a ṭhithruai ning le ralkap a ser ning vialte kha ka vun hlathlai pah hna tikah hin nihin ni tiang kan mino hna cungah hin biaknak tam lak cu an i lawm. An si khawh tawk in thla an campiak hna, an diar an diar onh hna, an ṭanpi hna. Cucaah cun kan Hakha i rung operation kan ce ngiat tik le ral rungtlang tuk ding ti bantuk timhtuahnak khi kan Hakha mipi hrimhrim nih hin a ngan khi a ngan in an ngang. I zei ruang dah cucu kan chim duh kan ti si ahcun kumpi kum thum chungah khakha vei ah tuar lengmang khati um lengmang kha anmah hrimhrim zong nih an celh ve ti lomi dirhmun a si timi te zong kha kan kan mipi hna zong nih vun theih awk a ṭhami an ka chimhmi hnihkhat chungin upa deuh zeimawzat kan chawnhmi hna an kan chimhmi hnihkhat chung khan a sining cu si. I a si ngai taktak mi cu tu hnu kum thum li hi ti kar hlan ding hi thil fawi si lo. Cucaah cun zei bantuk dirhmun kan ton hmanh ah rampi huap in ton a si cang caah hi rung operation hi hi rungtlang kainak ding hi nan kan timhtuak piak cang awk a si ko ti bantuk tete kha Hakha khuanu khuapa khua ruatmi tampi an um timi te zong kha tuzaan i kai a rak kan zohtu vialte zong ah khan vun chim tak ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu hlan lio i kan rak i ruahmi cu Hakha cu a hnu bik nawn ah khin Rungtlang cu kan kai te lai tiah kan rak i ruah. Makhakha bantuk ral tuk chung khuapi chung luh a hnu bik a si lai timi khuaruahnak kha tu hi aa thleng. Hi bantuk i a biapi biknak hmunhma pah a herh cangnak kong kha atu hin aa thleng. Cucu zei ruang dah kan chim kan ti si ahcun atu Mandalay te hna luh thluahmah lio si cang. An si khawh chung in khuapi chung lei nam thluahmah an i tim tuahmah an i tim thluahmah cang. I cucaah cun khuate kan nammi a ki le ken kan nammi kha sullam a ngei tuk khi dirhmun a si lo. Cucaah cun khuapi kan nam ding a si ko cang timi khi fiang tein tuzan zong ah hin kan ral tuk ning muisam kha thlen aa timhnak a sullam bik kan chim duhmi si. Zei ruang na si kan ti si ahcun Min Aung Hlaing nih hin nan thihnak hnga ding a si ahcun zaam ko tiah ti hna timi hi cu a fiang rua te ka ruah. Thawng cu thanh lo nain zei ruang ti si ahcun Taluk ram an, an zaam i maka ralkap vialte kha ralkap phung nih cun thongthlak dih ding an si cu. Ralkap phung nih cun maka zaammi vialte kha tlaih hna i thongthlak ṭhan hna ding khi si. Ma cu cu ṭha tein a don hna, ṭha tein a zohkhenh hna. An tlik an lek zong ah ṭha tein a don hna, a zohkhenh hna. Cucu nih a fiantermi cu ralkap vialte nan thihnak hna ding si ahcun nan tlik khawhnak paohpaoh kha tli cio ko ti khi nan tliknak hmun te ah vanlawng kaan rak phorh ṭhan hna lai ti khi fiang tein a lang ko rua te ka ruah. Cucaah cun khuapi chung ral kan tuk le kan kal lai dingmi zong ah hin a fiangmi te si ko. Min Aung Hlaing nih tlik a fial ko hna. Tlik an duh duh lo cu anmah nawl si te lai. Zam an duh le duh lo cu anmah nawl si lai. Cucaah cun hi kan ral tuk muisam khuapi chung ral tuk a muisampi aa thlennak a ruang zong hi Min Aung Hlaing nih khan zamnak ṭha tein a khunpiu hna ca si timi zong kha kan mipi nih theih ṭha pakhat te bantukin vun chim tak ka duhmi si. Atu lio ah a si khawh chung in an i thleng nawng i vei ah khin Rom pennak hrawng siangpahrang pennak hrawng khi cuan hmanh usalaw uknak pi a rawh lai rampi a rawh lai ahcun a pakhatnak ah mipi kha an hrem hna i therphang cikcek in tuah i uknak kha uk hna kha a pakhatnak ah an i timtuah pengmi si. A pahnihnak ah mah khakha an uk khawh hna sual a si ah khan cun khakha siangpahrang pennak kha a pennak kha sau. Asinain a uk khawh ti hna lonak sual a uk khawh ti hna lo sual a si ahcun zeitindah tuah ti si ahcun khat le khat thuden i chuh lai an phan caah an i rem doh lomi paoh kha i tlaih i thong i thlak kha si. Cucu vawleicung uknak thil umtu ning zong ah khan fiang tein hmuh khawh simi si. Atu ah Min Aung Hlaing cu amah le a hawi le kom pawl bia a rak kamhmi hna kha tu thongthlak a timh thluahmah hna. An thuden a thlen thluahmah hna. An dirhmun a ṭhumhthlak thluahmah hna. Zei ruang na si kan ti si ahcun hlan lio i a rak i timtuah vemi pakhat cu hi ngakchia rual hi cu ka hrem hna lai. Tlangcung mi thamtham cu cabawi a rau tiah bia ka ruah hna lai, sanpiuh ka dangh hna lai. NLD vei ah Aung San Suu Kyi thamtham cu ka tlaih lai i thong zeimawzat a ce cheuh bantuk in ka chiah lai. Mah chung karlak ah cun keimah le a pawngpa vel nang kha vei ah nai ngai chia i wanci na tuan lai. Nang kha economic lai vei sipuai na tlai lai. Nang cuka bantuk taluk lei na sasan lai. Cu mi vialte kha saihku rak yin cu. Ana ka ting lai matin rian kan phawt hna lai timi kha mah kha khan rak i zum ve. Min Aung Hlaing nih thil kalpi mi kha an i zumh ve taktak tikah tu kumpi cung kumpi kum thum chung bia a kamhmi hna vialte cu pakhat hmanh a phi in chuah lo. Ramdang zong pehtlaihnak pakhat hmanh tuah kho lo. Asia ram innpa zong ah fight consensus timi min a va thut sual i ka zulh dih ko lai timi vialte min a va thut sual i pakhat hmanh tu tiang khong thei po lo. Innpa zong nih chawleh chawhrawl an phih dih. Taluk ko ko hmenh tu lio ahcun a thinlung aa thleng cang dang pi a thinlung aa thleng. Zoi ko poi na tuah lo si ahcun si kho ti lo ti bantuk in he a nam cang. Cucaah cun bia a rak kamhmi vialte a hawikom ṭha ṭha a unau hi vai ah amah he ṭuanṭi pawl hna khi phun tampi dawk bia rak kamh hna lai cu. An rak i ruah lai cu ana kan ting lai cu ti cun ram kan hruai lai tiah nihin ni tiang hi mak kha kha kalpi kho lo. Zei ruang dah kalpi khawh lo atu bantuk internet hna ka thah khawh lai ti ruah internet a kan that kho lai lo. Hakha internet a kan thah khawh men lai ti ruah sa mino umnak internet that kho lai lo. Cucu tu zan ah tha tein Hakha CDF nih special in thil kan tuah dihmi thil um. Thantlang zong si ko, ka dangdang zong si ko, Karen zong si ko. Raltuknak ah internet a thahnak cu cun hinak tam in kan i zalh lai kan phorh rih lai. Wi-Fi special an hmang ko lai. Kha bantuk chan ah zeitindah mino kha hlen khawh hna lai, mipi kha zeitindah hlen khawh hna lai. Cucaah cun Min Aung Hlaing i aa ruahmi thil vialte hi kumpi kum thong chung pakhat a tlamtling lo chin lengmang i atu cu anmah le anmah ahodah a ka pe sual lai timi paohpaoh tlaih i an ṭhutden thlen hna i thong thlak hna i mah khakha mah khakha dah a tuah lo a tuah dingmi pakhat men ngei ti lo. Vanlawng a hman vanlawng ngaingai nih mipi lawng harnak a pek nain ralkap caah zeitik hmanh ah vanlawng nih harnak a pe kho bal lo. Keimah zong vanlawng kah lio ah Thantlang ka kum ve ko. Kan tli khawh chung kan lut ko. A thlaknak hmun kha thlak ko. Nosoh kha ahohmanh nih ralkap nih ni tim bal lo vanlawng nih kan kah tuk cang te nosoh un tim bal lo. Cucaah cun kan raltuknak vanlawng zong nih kan kham kho lai lo. Thong in tawh men nih kan kham kho lo. Cucaah cun atu ah kan mipi vialte hna nihin ni khuapi chung luh kan timhmi hi khuanu khuapa zong nih an cohlan ti hi fian ding si. Khuapi chung luh kan timhmi hi Min Aung Hlaing zong nih khan a cohlan piak ko hna ti zong ruat ko seh. A ralkap pawl vialte kha zaam ko u ti hna. A zaam lomi mihrut tak an si. Thlankhor an i cawh bantuk si te lai an zaam lo caah. A zaammi kha ṭha tein a don ko hna, vanlawng in a va lak ko hna, Taluk ram zong lak ko hna, India ram zong a va lak ko hna. Cucaah cun a zaam lomi hi mihrut taktak an si te lai. Kan Hakha i ralkap cingla rualchan hna nan i tel sual ahcun rak zaam cia ko Min Aung Hlaing nih vanlawng in an lak te hna lo si ahcun vei ah atu tein mino sinah rak i phone u zeihmanh tuah nan duh lo si khan cun mah lawng cu option um. Hakha cu vanlawng laknak le hlat tuk. Hakha CDF nih kan tuah dingmi kan tuah ko lai. Kan i thul bak lai lo. Ma cu a dik mi si. Kan i thul bak lai lo. Cucaah khan kan ral khuapi tuknak ding ca hin mipi vialte zong nih kan thazaang chuah usih. Cucu a dikmi a hmaanmi timhtuahnak ṭha tein thil kal ning si. Min Aung Hlaing tuahmi zong nan hmuh dihmi si. Innpa chakthlang i thil a tuahmi an mah le mah thong ni thlakmi vialte zong nan hmuh dihmi si. Hi tluk caan ṭha bak hi zeitik hmanh ah kan mipi nih tlolhter hlah usih. Kan Hakha khualipi cu kan nam ko lai timi te zong kha ka hin pathumnak ah vun chim chap ka duhmi si. Pu Fung ma cu cu ko seh law karlak tete tuah caan ṭha um sin ka vun i tenh ṭhan te lai tampi ka lawm. Siseh ngaih a nuam chimmi ṭha i a simi zong si. A vun chimmi chung khan chap ding tampi um natein ka hrawh dih sual lai caah khan chap ti lai lo. Ca rel u, kanmah Laimi lawng kan do lo hi. Pimah chung zongah kanmah Laitlang nakin a domi an tam tuk cang. A kan tei tuk cang. Cu vial si cun za ko lai ti ka ruah. Kawl nih a kan tei ṭhiṭhiam rih ko he raldonak zongah. Pu Siang kha um rih lai ma? Uh, vun um rih lo Pu Fung. Okay. Nang kha cu zalo zeitik caan paoh ah rak ten te ko um ahcun. I kan caan zong vun kal pah i uh, donghnak lei deuh phun in kan vun kal lai i uh, Rammi kha hla sak ding na ngei rih rua ti kan ruah i Rammi hla vun kan dang ta rih law. I hla na vun sak hlan te ah keimah pumpak in ka uar lo ngaimi te aho aho kha ti hnawh loin mu keimah nih ka lungthin ka ruah ning a ṭhat lo ruang zong a si men lai mipi zong nih a ruah zia ka thiam lo tiah ka van duhmi cu kanmah kan chan lio nak cun a vun hnu deuh cang kan ti lai te zalo hrawng 88 hnu lei in Halkha ah a vun ṭhangcho i zeidah a cang ti si ahcun kan mirum hna zapi cu kan ti duh hna lo zeimawzat mirum hna kan zoh hna i hlasak thiammi pawl kha nan vun sakter hna laksawng nan hei pek thulh hna mongphu nan hei pek thulh hna i kha bantuk mirum phunphai a lomi hi atu hin tam ngai kan vun hmuh hna tiah kei min ka vun hmuh pangpar hna zuk hei pek hei chuah ṭhan tlawmpal hlasak lai ah nungak an si ahcun hei ti he ti lai hei pek thulh pawl khi kalpah hnor i aa chok a vak sawhmi a depde pawl nan rak tam ngai rua ti ka hmuh i kha pawl kha cu nan um ti rua lo atu hi a qualify bak mi lawng bak nan tang rua tuan deuh hla an vun sak nungak deuh an vun lang si le he hei ti Hakha mirum cheukhat zeimawzat he a lomi nan rak tam ngai i kha zong kha ṭha ve ko zelo bantuk a sung to chungah memphek hrawng cite hrawng an i tel ve ko kan i lawm ṭhiamṭhiam siseh rami kha donghnak bik ah a ṭha bikmi hla na rak kenmi um rih lai ti zumhnak kan ngei i hla vun sa ṭhan ning kan vun sawm. Ka lawm tuk. Uh, U Far cung zong ah khan ka lawm. Zei amah zong hi amah um ruangah hin thazaang ka lak ngai ve timi zong kha vun chim ka duh. Uh, cun atu ka sak dingmi hi a tla tami si. Um, hi hla nih a chim duhnak hi cu ruah a sur lai natein ruah sur caan a si peng lai lo nih tlang ṭhan te lai. Cun Bawipa nih a kan umpi ahcun ahohmanh nih a kan te kho lai lo. Kannih miphun cu Laimi miphun cu Bawipa nih a kan dawt tuk. Hi ka hmun tiang a kan phanhter. Hi ka hmun hna zong in khi Laitlang lei kan bawmh khawhmi hna zong hi thluachuah nganpi si tiin ka hmuh. Cucaah cun um, lungdong lawng tein ruahchannak he kan um ahcun Bawipa nih a kan umpi ahcun kan te ko lai timi si lai. Taktak si. Lungthin dihlak, thazaang dihlak kan na sakmi kan van hmuh tikah kan i lawm taktak si. Ah, na sakmi a biafang ṭha tuk. Kan ralkap hna ca siseh, kan miphun ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm. I donghnak lei ah kan kal lai kan ti bantuk khan tuzaan caan ah ah Siapeng kha donghnak thlacamtu ding in kan thiah lai i nang tu nih khan thla rak kan campiak te law. Ah tu si loin te rak i ruat cia law i thlacamtu kha kan rak sawm te lai timi kha ka van chim duh si. Ah pukep khat ah tuzaan ah chim na rak i timh ko natein na vun hrelh sualmi ah tlawmpal caan kan van i pek lai. Um maw? Um si ahcun tlawmpal caan kan van i pek lai. Siseh, caanṭha ka vun hmuh ve ṭhan caah ka vun i lawm taktak. E, tuzan caan ah vun bet ka duhmi cu tutan nih Timit lam ral an tuknak e he a har bak ti hi chim ka duhmi si. Pathian nih a kan umpi nak thawng in kan tei timi hi a tlangpi in vun chim ka duhmi si. Timit lam hi a tlang ṭha taktakmi si. Caw le rang kan kawl zungzalnak kan kalnak si. Ralkap umnak mah bantuk ahhin cun a rem ning hi a tlang ṭha taktakmi rungtla in ka ṭih deuhmi si atu Timit lam hi. A fuh awk zongah har taktakmi, a do awk zongah har taktakmi bak khi si. Mah i cozah Ṭape pawl hriamnam ṭhaṭha he maka i an ummi kan ralkap nih teinak an hun hmuh hi cu Pathian lamhruainak bak si ti hi tuzan caan hin vun chim ka duhmi si. Pathian nih a kan umpi bak ti hi chim ka duh. A pahnihnak ah kan ralkap hi vei an an ngamh sang bak ko ti zong hi chim ka duh. Upat awk tlak taktak an si. A tlang hi a ṭhat tuk ning hin a hmumi nan tampi lai i a hmu lomi zong nan um lai i khoika paoh khi a lang dih ti Timit tlang hrawng i fing le tlang hrawng i vun um khin cun Halkha khuh chung khi cu a lang dih nawn. Atu e a hlan i Timit tlang e an rak i kahnak Lungkhar tlang an rak i kahnak zong kha Halkha lang dinak cu makha a zapi te a tlang ṭha taktakmi se mah e kan ralkap ralṭha pawl nih an vun fuh ngam hna i ti thazaang an vun lak i teinak an hun kan hmuh piak hi cu vei upat awk tlak taktak mipi ralkap an si ko ti hi tuzan caan zong hin upatnak zong vun pek ṭhan hna ka duh i kan i lawm taktak i Pathian nan philh lo Pathian sinah thlacam bu tein Pathian bochan bu tein raltuk ah nan kal peng tik hin hlawhtlinnak hi nan hmu peng ko ti zong hi chim ka duhmi si. Pathian nih lam an hruai hna i hi tluk fing le tlang ṭha mi i nan hun tei hna i nihin ni ah vawleicung khuazaram kip a ummi nan u nan nau aan bawmtu hna vialte hi zeitluk in dah kan i lawmh timi hi vun chim ka duhmi si. Upat awk tlak taktak nan si timi te hi a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak timi kha kan ralkap vialte nan cungah lunglawmhnak kha vun chim ka duh i upatnak zong kha kan vun in pek chin hna ti zong kha vun chim ka duhmi si. A ra lai mi caan ah nan kut cungah zeidah um ti zong kha ṭha tein vun i ruat rih u law lungfim tein ral kha kan do piak u law nan kut cungah um komi nan khualipi kan khualipi zong cu Pathian nih an umpi hna lai i nanmah kut cungah um ko ti zong kha vun chim ka duhmi si. Mah vial cu siseh Pu ka lawm tuk kha. Siseh thapeknak na kan chimpiakmi cung kan i lawm Pu Kep. Pu Thawng tah tlangkom bantuk hna in vun chim ding na vun ngei rih maw? Siseh lunglawmhnak te kha si ko. Kan i lawm. Tuzan ah ngaihchiat chawva rak pemi vialte kut rak samhmi vialte nan cungah kan i lawm. Ni lawm tuk hringhran i kan Hakha khualipi laknak ding ca hin kan zapi ten kan i bawmh hau, kan tuan hau, kan tuah hau, ralkap lawng kan rit hna ah si kho lai lo. An eidin, an kuan le an hriam, a zeizong te zalh kan hau. Kan nih kan rian ma cu si. An nih nunnak pek kha an i timh ve ca khan an nih an rian an tuan ve lai, kan nih kan rian kan tuan ve lai. Cu lawng ah teinak kan hmuh lai ca khan ka han tuzan ah a kan zohtu vialte ngaihchiat chawva rak pe zungzal tu nan cungah khan kan i lawm tuk ti te kha vun chim tak ka duh. Rungtlang au thong share comment a rak ṭialmi vialte bia ruahmi vialte online in nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I zeimaw caan ah biachim holh rel harnak caan tampi um. Keimah pumpak lila si zong ah ho ho kan si zong ah zei si hmanh ah kan duhnak cu kan ralhrang tei kha si. I ralhrang tei kan duh caah khan tuzan i pum aa pemi vialte. anmah le thil ti khawhnak in hlasaknak in biachimnak in team vialte nan cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Kumpi kum thum tluk tu hi hi ti te hin tlang kan au vei ah kan rungtlang kan ralhrang tai khawhnak ding caah kum khat hin dollar ting teng in chuahpi si cucu vialte kan team vialte nan cungah khan caan nan peknak thawng in khan kan kan mipi vialte hna zong nih a peknak a hmun lam ha le a vai kha ral tai herhnak kong tete nan chimmi hna zong kha atu hi tin kar kan hlang kho i nan cungah kan i lawm. Ngaihchia chawva petu vialte nan cung zong ah kan i lawm tuk timi te kha a pafung vun chim tak ka dum si tampi ka lawm. Siseh kan i lawm. Pu Siang ta update hna um ti maw? Dang hna chim na vun duh mi bia. Si update cum lo natin tawi te vun pe ka duh mi cu ka si ke ka tu hmasa ka rak chimmi kha ralrin hauhnak kha ka vun chim i ralrin timi ah khan vun pe ka duhmi cu daithlan lo kha ka tale kan chim cu daithlan lo bak hau. Kan daithlan ruangah hin kanmah pumpak ca kan sung kan zatlang mi kha cu poi lo. Kanmah pumpak ca lawng na ti. Asinain tutan ah hin kan daithlan ahcun kanmah pumpak ca lawng si loin kan techin fapar kan miphun tiang a hnorsuan ding zeitik hmanh ah kherh khawh lo ding dirhmun kan phan lai timi kha fiang mi si. Khrihfa tuanbia kan zoh ahcun atu i khi Paul te hna i zultu 12 nih rian an rak ṭuannak khualtlawnnak pawl khi atu Turkey ram hna khi atu Khrihfa khi pakhat hmanh um ti lo ti si ko cu. Khin tuanbia khi kan hmuhmi kha um caah khan atu i Khrihfa kan biaknak tiang khi hmailei ah tutan a kan tel tu hnu kum 70 80 ah Kawl nih a kan uk ahcun Laitlang tiang khi Khrihfa sin a tlau khomi si. Mah ca cu tutan kan tei hrimhrim hau ka hawile na tampi nan chim. Tutan hi cu kan ṭan taktak fakpi kan ṭan hau. I nan neihmi chungin zeikan te lai zali zanga lawng nih ra kan tei lai lo caah khan 401k a chiami nan um ahcun tho bak u timi kha tuzan ah vun chim than ka duh. Final si caah khan te cun saving te thlarina chiami nan um zong rak tho bak u. Pathian nih US ram cu kan neih lo zong khan te food stamp ta kan nei kho cu. Mah ca khan cun kan credit zong cawi u sih timi kha chim ka duh. Kan pa Hre Lian Kio nih chim i ka philh khawh lomi cu kan fale lai le siang a kai hnga ding ca khi do cu in siang kan kai tar hna ti cu mu kan rak kai ti cu mu. Ral teinak a simi kan miphun luatnak a simi ca cun herh le phaisa neimi tampi nih cun nan phaisa ka tho u a nei lo min cu do zong kan cawi ve lai timi kha tuzan ah khan a donghnak ah vun ca kan duh hna ṭang bak usih tutan cu ṭang tuan hna usih final bak si final bak si kan chim sawsawh lo hoi tan au ca zong kan au lo hoi CDF kan tho za kan tho tinak si lo kan nih CDF Hakha cu Pathian dawtnak in ti ral a tei kho dirhmun te kan dir timi kha ka nolh ṭhan lai. Ral a tei kho dirhmun te kan dir ca khin kan ṭanpi bak u ṭangṭi usih tu ṭi usih timi kha a donghnak kan cah duhmi hna si ka lo. Thank you. Ni lawm. Zei khom siselaw deuh le kan kal ko lai i siapeng kan vun sawn hlan te ah khan amah zong nih a herh si le chim ding a ngeih le a chim lai mah hnu cun thla kan campiak te lai i cucu amah kan vun sawm hlan te ah hitihin vun tenhtak ka hun duh ve. Pakhatnak ah mipi na kan dirpi lo si ahcun mipi kan ṭan lo si ahcun kan tlang aunak zong a tlamtling lo raldonak zong ah kan tlamtling lo ti kha chim hau lo si. Mipi nan i tel ahcun nan chawva aa tel lai timi kha zumh cia a si. Caan ah nan chawva in nan rak i telmi vialte cung a liam cia in nan rak i telmi vialte caan nan rak i telmi zongah a hleice in kan i lawm timi kha vun chim kan vun duh. Cun a pahnihnak ah ka hin kan speaker hna nih bia an chimmi chungin pakhat vun bep ka vun duhmi cu timhcia na si maw? Nek ah Hakha ti si. E a liam ciami ral a vun thawhka te i Kalaymyo in motor 150 le 58 hrawng an rak kai lio i keimah personal in ka rak au lio ah ka rak chim lengmang mi te kha atu ah hin a vun a caan te si rua tiah ka vun ruah i Hakha kan lak ding si ahcun i dupnak khor na co cang maw timi te kha remind pek an vun duhmi si. Khua tliktak naa tim lo ahcun rak co cang. Zei ruangah ti si ahcun Kanmah nakin ral tampi ral ruangah intuarnak a um cangmi Karen, Shan ram, Kachin ram ah bunker an ngei dih. Meithal thawng phang phang vun hnih a puah ahcun an rang tuk. Khor chung an phan dih cang. Cucu an himnak bik si. I zumtu pei kan si cu kan ti. A si a hmaan. Bawipa nih a kan umpi ko lai. Bawipa nih a kan umpi dingmi cu kanmah nih kan i cover nak ding, kan i timhnak dingmi. Cucaah cun kanmah nih kan tuah dingmi minung khor co ko seh. Khor na cuah ruangah khan poinak pakhat hmanh um lai lo. I atu kan chimmi ah hin ralchiatnak lei bantuk le thachiatnak lei bantuk in kan chimmi si lo. A herh bak tiah kan ruah ve ca khan si. I kan tuah lo zong ah khan kha cu nanmah nawl si ve ko. Force pek khawh cu si lo natein ruahnak le sharing kan tuah duhmi cu si. Cucaah cun khor kan ngeih si ahcun Bawipa zong nih himnak cu a kan pek deuh ko lai. Kanmah nih harnak pinlei ah timi te tunai zong hla kan theihmi kha kanmah lei zong nih harnak kan tuar dingmi kan thazaang ba in kan tuah ve hau i cu lo ahcun cu lawnglawng ahcun Pathian nih a kan kilven dingmi kha fiangmi si. Cu pahnihnak ah van chim ko van duh. Cun a pathumnak ah Rungtlang au thawng hmaizarh kan au ṭhan lai. Cu kan aumi chungah cun a pakhatnak ah cawn ning ani zan ah Reverend Dr. Ceu Lian Thang CBUSA GS nih a kan ṭhutpi te lai. Mipi sinah thanh kan vun duh. Cun Sunday zan ah kan bochan ngaimi hna liamcia zongah caan tampi pek in a caan a pe i chawva tampi a chuah khomi retheimi Halkha khuasa Dawrthar sang nih a kan ṭhutpi lai. Dawrthar sang vialte pakhatnak bik ah mah zan ahcun pel lo tein rak ṭhu ve. Rak kan zoh ve. Rak zoh ve hna u. Zoh lawng si loin nan chawva 50 100 200 300 kanmah le kan si khawh tawk cio in chuah khawh i zuam hna usih. Dawrthar sang aiawh in tlangaunak si lai ti zong kha vun chim kan vun duh. Cu lawng si loin ka hin kan lasa hna zong tuzan ah nan hlasakmi tete ṭha tuk kan i lawm. Hmaizarh cu ningan ni maw zarh pani ma vun hawt deuhmi kan vun phomh cang hna lai. Tuzan kha kan vun uai deuh hna i Pathian bia lei deuh in kan vun kal tikah hmaizarh lei cu hawt deuhmi tete vun kan sak piak lai i a duhmi online in rak lam khawh si. Lam khawh si. Rak zoh pah in lam khawh si. Mah le innchung cio ti bia mu. Zoom chung cun nan lang kho le lo. Rak rock khawh si. Kut zong rak sam cio. Mipi nih tha na kan pek lo le mipi nih na kan dirpi lo cun kanmah Rungtlang au thawng zong au ding kho kan si lo. Mipi telpi loin kan aunak cu sumsel bantuk, tum sawsawh mi darkhuang bantuk menmen kan si sual lai. Cucaah cun kan aunak hmual a ngeih khawh nakhnga ding caah kan au hnawhchanmi chawva kan ngah khawh nakhnga ding caah mipi nih kan telpi u, mipi nih nan kut rak kan sampi u law cuticun ral kan do ṭi hna lai, kan ralkap hna kan dirkamh hna lai, kan khua kan ram kan tunmer ṭhan lai. Nangmah keimah tel loin kan ram kan tungmer kho lai lo. Cucaah cun ram kan ram kan khua tungmer ṭhan ding le rungtlang lak khawhnak ding caah ready tein um hna usih, kan kut sam hna usih, kan caan pe rih hna usih timi te kha sau nawn tein mipi sinah thanh kan vun duhmi si. Cu vial cu tuzan ah kan vun next ra dingmi kan vun thanh khawhmi le lawmhnak bia kan vun chim khawhmi le sharing kan vun tuah khawhmi vun siseh law tuzan ah rak kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Tangka a rak thawhtu, chawva a rak thawhtu vialte nan cung kan i lawm timi khan ka bia ka donghter i ka hin Pu Henry sinah caan kan vun pek lai. Amah nih chim ding ngaih si le chim lai, ngaih lo si le thla cam lai. Cuticun tuzan kan caan kan vun donghter hna lai. Siseh, tuzan caan ah a kan lengmi zong kha nan vun chawk dih cang nan ten te. Kan chim hika kan ṭhut dih hnu hin thaizing ah rianṭuan pah in a rak ngaimi cun Asia ram le kanmah le Europe ram hi kan caan a thlen caah khan kan chimmi cun rak ngaih ṭhan lengmang ko ee. Tuzan caan ah ka lung ah a vun chuakmi ram min nih hla vun sak kan ngaihchia ngai. Mah ka lung ah chuakmi cu dawtnak hi tah awk ṭha selaw zeitin kan tah hnga timi khi si. Dawtnak hi tah awk in ṭha seh law Ngaihchiah chawva mah zah hi ka pek cang caah kan ram le kan miphun hi zah hi ka dawtnak si ti khin ma kan hei tah hnga si lo le kei cu ka nunnak ka pek caah ti tahnak tahnak khi peran bantuk hri bantuk fung bantuk a tahnak um selaw zeitin kan tah hnga timi hi ka lung chungah chuak. Eh mah i ka lung ah chuakmi cu Nihin ni chan ah kan ralkap hna cu an nunnak an thamhmi cu an dawtnak kha nunnak bak an langhtermi si maw kha? Nu khi lungdonh pakhat ah vikhat cu caan ṭial Dr. Lian Hmung Sakhong kong si kan dawt bikmi kan pa ti si vawleicung kan dawt bikmi hna hi kan pa le an si lo mah ca te nih Nepal khi amah zong lungting lo ngai ma kha. Amah zong nih philh lo lo cun ca kan ṭialmi kan philh lo cu amah zong nih ca ka lehmi kha theih rih ko lai. Vawlei cung i kan dawt bikmi hna kan nu le kan pa an si lo cu. Cucaah cun Baibal nih na nu le na pa khi va upat hna ti cu va daw hna ti lo cu. Na nu le na pa kha va upat hna ti. Dawtnak hi tah awk ṭha selaw zei dawtnak dah ngan bik ti selaw a pakhatnak cu Bawi Jesuh nih kan sualnak caah nunnak a thamhmi kha ngan bik ko mu kha sang bik si ngan bik si. A changtu cu Bawi Jesuh dawtnak tluk bakin dawtnak ngei ve mi hna cu kan ram le kan miphun ca nunnak thamh mi hna an si. Cun Baibal ca chungah dawtnak tiah Pathian bak nih tahchunhnak a hmanmi cu hi cu a rak ngaimi paoh nih Baibal ca kan rel tuk ko nain kan i cinken mi khi tlawm ngai cu Isaiah 49 15 kha rak i baihat cio bak ko ma kha cu ka baihat bak mi si ma kha. Pathian nih dawtnak he sang tak ah ruah ve mi cu hringtu nu dawtnak si. Minung he kan ṭhawn lio, kan liannganh lio, kan pakhat khat thil kan tuahmi kan awng kan awng men lio, paih ṭhawng pa nih paih teinak a hmuh ai ti bantuk, camipuai awngmi pa nih camipuai a awn bantuk cun nupi ṭhi pa nih nupi hei ṭhi bantuk puai tuahnak a rak chuakmi nak he mikhi an an caan an pekmi thaw zei kan ti hnga an rak in lawmhpi mi khi mikhin dawtnak dawtnak khi ta awk ṭha lo mi kha an uartu hna zong si kho men mu cumhai khah lo rak chuakmi zong si kho men tlaihchan ruangah chungkhat si ruangah ruang tampi ruang chuak men sihmanhsehlaw dawtu taktak an langhnak cu harnak kan in ni caan bak a fian bik cu harnak kan in ni san kan tlaih ti lo ni mi nih zeihmanh kan rel ti lo ni bak sunghnak zatlaknak kan ton ni taktak harnak kan in ni tak lawng ah hin hodah kan daw tak timi kha fiang cu. Cucaah cun atu Rungtlang kan tu cang lai. Thantlang tuk lio a dih cang lai rauh hlan ah. Mah hin ram le miphun kan dawt taktak le dawt tak lo cu fiang dih ko lai. Mah Bible cu cang khan zoh hmanh ah hringtu nu nih Mirang ca khan cun sucking baby hnuk a ding liomi te khi hnuk a ding liomi a fate khi a philh kho hnga maw ti cu Pathian nih nu nih a dawt bikmi cu mah fa bak khi si thih zong ngamh ko lai mah a fate ca khan a nunnak zong a thlen siang ko lai vom zong ra sala tlik tak bak lai lo a dawtnak kha sang tuk Pathian nih theih maka cun nu simi fa ngei bal mi fa ngei cem paoh nih theih ti la na hnuk na dinh lio mi na fate kha zeitluk na dawt ti mu mu na theih lai kanmah fa ngei ciami nih kan fale tluk dah kan dawt hna ti kha kan theih kan dawt bik mi cu kan fale an si cu kan u kan nau zong si lo kan hawikom zong si lo kan fale bak kan si mah ha khan Pathian nih tahchun a tahchun nih mah hman khi a nu nih a philh caan um men ko lai te i tahchunnak in kan chim ahcun ka bia sau tuk lai ca mah kha kha harnak ni taktak an rak philhmi pawl kha a tak in kan tonmi kha um natein chim ahcun a rak tongmi hna zong kan ngaihchia lai kan bia sau loi sau sual lai caah ka chim ti lai lo e ka peh ti lai lo e. Sihmanhsehlaw ka mi hna cu zeitik hmanh ah keimah nih cun kan philh hna lai lo ti Pathian nih Isaiah 49 hlei nga chungah khan. Cucaah cun ral kan tei ko lai, ral kan sung bak lai lo kan ti lengmang mi he a kan philh lotu Pathian, a kan sertu Pathian, kan biakmi Pathian, a nunnak thap bang na kan dawtu Pathian kan ngeih ruangah khan ti lengmang mi kha si. Hringtu nu hmanh nih hnuk a ding liomi a fate kha a philh sual men ko lai natein keimah nih cun ka fale kan philh bak hna lai lo a ti ca khan kan lungdongh lonak kan ral a ṭhatnak hnangam te kan um peknak si. Hakha in nikhat vikhat ka chawnh hna ke hak kan i theihmi paoh mu ka chawnh hna. E a kan lehmi ka uar bakmi cu thih cio cio zei rong dah mi khua kan thih lai thih cio cio zei rong dah mi khua kan thih lai mi ram ah kan thih lai Kanmah le kan inn bak kan thi lai kan zam lai lo. Zei paoh cam kan zam bak lai lo. Kanmah le kan inn kanmah le kan khua bak kan thi lai tiah tar han no ha kan leh mi uar bak hna kai. Cucaah cun mah vial cu Pathian nih kan dawtnak le Pathian kan i bochannak ruang cu kan dawt tuk ruangah si hringtu nu nih a fate a dawtnak hmanh khin Pathian nih kan dawtnak a ngan deuhnak kha amah bia lila bak nih kan cawnpiaknak kha ser tein chim vun duh i thla kan cam hna lai. Kan biakmi Pathian a liannganmi Bawipa Dawt awk kan i tlak ruangah na kan dawt si lo, na fale kan si ruangah na kan dawt i na kan zohkhenh i lam na kan hruainak cung kan i lawm. Ram le miphun ca a nunnak a thapmi hna, ngaihchiatnak mitthli tlaknak a tongmi hna ca zong na sinah thla kan cam. Hi ngaih a chiami hna nih an fale an dawtnak hna nakin nangmah nih an fale kha na dawt deuh hna i an thlarau zong nangmah sinah ka Pa ka Pathian na lak ṭhan hna na um tiah zumhnak kan ngei. Vawlei cungah kan daw bik tu taktak he kan minung hawi hna cungah hin kan nu le kan pa le kan fale zong an si ko lai natein a kan daw bik taktak cu nangmah na sinak khan a thiang ah fiang tein kan hmuh caah kan i lawm. Atu ral kan tuk tik zongah na kan philh le lo ti zumhnak kan ngei. Zeicahtiah na cathiang chungah hringtu nu nih hnuk ding liomi a fa hmanh khi philh caan um ko lai nain keimah nih cun zeitik hmanh kan philh hna lai lo na ti bantukin ral kan tuknak ah thing le lung a biami hna, khuachia a biami hna, an pawcawmnak ca meithal aa tlaih sawsawhmi hna, thil ṭhalo ti a theih ko, an theih ko bu ah hriam a tlaimi in a duahmi hna, mi harnak a pemi hna ral kan tuk lio ah nangmah nih rak kan umpi. Kan ram le kan miphun a dawmi vialte hna thinlung chung rianṭuan law pek duhnak, sian duhnak thinlung ram thumnak a phanmi vialte cung zongah nangmah nih siaherhnak thinlung ram pe ṭhan rih hna. Hriamnam a tlai i ṭhatlonak ralkap a dohmi hna kan fa kan nau hna zong rian le kuan chung in khamh hna law fimnak pe hna law ralṭhatnak pe hna law himnak pe hna law teinak ram pe ṭhan hna. Tuzaan kan caan cu hi vial kan donghter rih lai. A tangmi chung zongah ral kan tei hlan lo nangmah nih rak kan umpi zungzal. Hi bia vialte Jesuh min pakhat lawng bak cun na sin thla rak cam len mi kan biak Pathian. Amen. Amen. Lawm. An zate mang thau lo kan zohtu vialte le team. Bye.